wɛ̈t tik, adhëŋ kɔc dït, ku wëët kɔc abï ŋɛ̈n naŋ, en kë cï raan naŋ piɔ̈u ke cïn man. Piny nɔm ëbɛ̈n aye cieŋ ë mony ku tik, ku mɛnh adhil cieŋ adhëŋ. Acie thoŋ kënë mɛnh cï tɔm dhiëëth bï abac, ca riɛl ë tik adït ë baai nɔm. Raan piɛth ë man acït kë tuk yɔŋ wai. Piny nɔm ku cɔl riɛth ka cïn wɛ̈t tik, adhëŋ kɔc dït, ku wëët kɔc abï ŋɛ̈n naŋ, en kë cï raan naŋ piɔ̈u ke cïn man. Piny nɔm ëbɛ̈n aye cieŋ ë mony ku tik, ku mɛnh adhil cieŋ adhëŋ. Acie thoŋ kënë mɛnh cï tɔm dhiëëth bï abac, ca riɛl ë tik adït ë baai nɔm. Raan piɛth ë man acït kë tuk yɔŋ wai. Piny thek ku ya rëër ke raan riëëu rɔt. Cie ca dhil diöör adhëŋ, diöör de wun adït, diäär piɛth ke wun akuaŋ ma ɛn cï thiëëc diäär ya lath mɛ̈r cïn ye bɛ̈i lueel. Piny thek ku ya rëër ke raan riëëu rɔt. Cie ca dhil diöör adhëŋ, diöör de wun adït, diäär piɛth ke wun ayïn anyaŋ, diäär ya lath mɛ̈r cïn ye bɛ̈i lueel. Cïn cäŋ ë diöör nyïthïn, diäär cï thiëëc lum, diëŋ wun adhëŋ acï dap. Diëŋ ë diöör ë ma wun diɛl adhëŋ acïn tëda, tiŋ abɔ̈ de tiŋ cï dhëŋ deet. Ë ba juëër ë ba kuc nhial ë diäk, ka cïn ë da cäŋ piɛth ë diöör abɔ̈ de da cie lueel awɛc. Diöör ë dït athiëk juëc ë dot, tiŋ abɔ̈ de tiŋ cï piath dhɔl. Diäär kuɔn ke diɛl adhëŋ. Ai diäär kunu. Mɛ̈r cïn bɛ̈i duëëk. Ai diäär kunu. Diäär kuɔn ke diɛl adhëŋ. Ai diäär kunu. Mɛ̈r cïn bɛ̈i duëëk. Ai diäär kunu. Diäär kuɔn ke diɛl adhëŋ. Ai diäär kunu. Mɛ̈r cïn bɛ̈i duëëk. Ai diäär kunu. Cï cɔɔl yïn piɛth ba piny nɔm ë cak kën naŋ bï rik ku bï eny bï, ku kën yï wɛ̈ɛ̈t ë tiɛŋ dɛŋ ë jam löŋ, tiŋ cï diöör dït määth ke yïn kën piny, cɔɔl rɔt piny ba pïïrden. Tiŋ cï lec, tiŋ ë dït dït cï lec, ayï nyic piath ku dhëŋ ku cäŋde. Acie jam ë jam rac, wathiëk thok ë kärɛc ke paan thïn diäk cï lui anai, ka kën ai thok ë dhëŋ ku yï thiëëk diöör ë wun ë dït diöör yen jɔl nai. Ba piny nɔm ë cak kën naŋ bï rik ku bï eny bï, ku kën yï wɛ̈ɛ̈t ë tiɛŋ adhëŋ ë jam löŋ, tiŋ cï diöör dït määth ke yïn kën piny, cɔɔl rɔt piny ba pïïrden. Tiŋ cï lec, tiŋ ë dït dït cï lec, ayï nyic piath ku dhëŋ ku cäŋde. Acie jam ë jam rac, wathiëk thok ë kärɛc ke paan thïn diäk cï lui anai, ka kën ai thok ë dhëŋ ku yï thiëëk diöör ë wun ë dït diöör yen jɔl nai. Cuɔl rɔt, acïn piɔ̈u cuɔl rɔt nyan kën wɛ̈t cuɔl rɔt yïn cïn nyin da wun dït acï biɔn. Ke yïn nyan kɔc cäŋ da ku kɔ̈th dhëŋ, ke yïn kɔɔr rɔt deet apiɛth. Alɔn ë wun acie piɔ̈u në kɔc kɔ̈th, në raan kën apiɔ̈u deet, ke yï ku luɔi ke piɛth ë löŋ lueel. Piny ë dïn ë kɔc ke riëëu rɔt, ku nyic piɛth ë wun dhëŋ ë diöör ë dït aya laar. Cuɔl rɔt, acïn piɔ̈u cuɔl rɔt nyan kën wɛ̈t cuɔl rɔt yïn cïn nyin da wun dït acï biɔn. Yïn nyan kɔc cäŋ da ku kɔ̈th dhëŋ, ke yïn kɔɔr rɔt deet apiɛth. Alɔn ë wun acie piɔ̈u në kɔc kɔ̈th, në raan kën apiɔ̈u deet, ke yï ku luɔi ke piɛth ë löŋ lueel. gam wënda tïŋ piɔ̈u wei, aliu diäär. Pan Adöl Mayɔ̈k man wek cä lëu. Tëda mec ë mec ka cï tïŋ bï tïŋ wei, Makër Ayuk lɔ kec mat ku të la rɔ̈ɔ̈r nhial. Panda Kur ba cie gam, të jɔ kërac ë yök, wɛ̈ɛ̈r nyin ŋɔ̈ŋ ka kɔc ë ke cɔl. Cie gam wënda tïŋ piɔ̈u wei, aliu diäär. Pan Adöl Mayɔ̈k man wek cä lëu. Tëda mec ë mec ka cï tïŋ bï tïŋ wei, Makër Ayuk lɔ kec mat ku të la rɔ̈ɔ̈r nhial. Panda Kur ba cie gam, të jɔ kërac ë yök, wɛ̈ɛ̈r nyin ŋɔ̈ŋ ka kɔc ë ke cɔl. Cie gam wënda tïŋ piɔ̈u wei, aliu diäär. Pan Adöl Mayɔ̈k man wek cä lëu. Tëda mec ë mec ka cï tïŋ bï tïŋ wei, Makër Ayuk lɔ kec mat ku të la rɔ̈ɔ̈r nhial. Panda Kur ba cie gam, të jɔ kërac ë yök, wɛ̈ɛ̈r nyin ŋɔ̈ŋ ka kɔc ë ke cɔl. Cie gam wënda tïŋ piɔ̈u wei, aliu diäär. Cï rɔɔr aya rɔɔr yom nyuurë. Cï rɔɔr aya rɔɔr piny ŋerë kɔr ŋaunde. Ë maŋuɔr nɔk akɔr bï yɔŋde. Akɔr mi döŋ daŋ aröp dɛɛr kɔn daŋ awär. Cï rɔɔr aya rɔɔr yom nyuurë. Cï rɔɔr aya rɔɔr piny ŋerë kɔr ŋaunde. Ë maŋuɔr nɔk akɔr bï yɔŋde. Akɔr mi döŋ daŋ aröp dɛɛr kɔn daŋ awär. Akɔr mi döŋ daŋ aröp dɛɛr kɔn daŋ awär. Cï rɔɔr aya rɔɔr piny ŋerë kɔr ŋaunde. Ë maŋuɔr nɔk akɔr bï yɔŋde. Akɔr mi döŋ daŋ aröp dɛɛr kɔn daŋ awär. Cï rɔɔr aya rɔɔr piny ŋerë kɔr ŋaunde. Ë maŋuɔr nɔk akɔr bï yɔŋde. Akɔr mi döŋ daŋ aröp dɛɛr kɔn daŋ awär. Akɔr mi döŋ daŋ aröp dɛɛr kɔn daŋ awär. Cï gɔ̈k gääu maundië. Ya gɔ̈ɔ̈r nyan ë ɣön man ë cieŋ Mariari, ɛn cï bï kan piny parac. Cï gɔ̈k gääu maundië. Ya gɔ̈ɔ̈r nyan ë ɣön man ë cieŋ Mariari, ɛn cï bï kan piny parac. Cï gɔ̈k gääu maundië. Ya gɔ̈ɔ̈r nyan ë ɣön man ë cieŋ Mariari, ɛn cï bï kan piny parac. Cï gɔ̈k gääu maundië. Ya gɔ̈ɔ̈r nyan ë ɣön man ë cieŋ Mariari, ɛn cï bï kan piny parac. Cï gɔ̈k gääu maundië. Ya gɔ̈ɔ̈r nyan ë ɣön man ë cieŋ Mariari, ɛn cï bï kan piny parac. Cï gɔ̈k gääu maundië. Ya gɔ̈ɔ̈r nyan ë ɣön man ë cieŋ Mariari, ɛn cï bï kan piny parac. Tuŋ adhɔŋ aguiir ca dhuɔŋ piny dhëŋ diɛɛnë. Abï juɔt dai bɛ̈n ciɛɛŋ ye moc baai aŋu jɔl ŋɔŋ thiëëk ye ciɛɛŋ. Tuŋ adhɔŋ aguiir ca dhuɔŋ piny dhëŋ diɛɛnë. Abï juɔt dai bɛ̈n ciɛɛŋ ye moc baai aŋu jɔl ŋɔŋ thiëëk ye ciɛɛŋ. Lɔl nu jɔ dhaŋ ya bul. Lɔl nu jɔ dhaŋ ya bul. Lɔl nu jɔ dhaŋ ya bul. Lɔl nu jɔ ŋɔŋ thiëëk ye ciɛɛŋ. Ye ma bï rɔt baai lëŋ Adöl nyan gal. Adöl ama ëri thol nɔm moc thony. Adöl ama ëri thol nɔm wat. Adöl ama ëri thol nɔm bï Amin. nyan ënë cï bɛ̈ɛ̈i në tënë, bï bï tïŋ na yen ee nyanden yen ee thiɛɛk, wala ee nyande pei cï adöl cï lɔ miɔɔc nɔm alath. Bï kɔn bï a cuɔɔt, bï bï lɛ̈k kɔc. Na de ke yen, na yen ke yen ka piɛth. So, bär tueŋ, yïn raan wäär tïŋ tiŋdu. Come forward. Bär ku liep nɔm ku tïŋ apath na yen en. Na yen ke yïn bï report yen ɛn, guɔ lɔ tueŋ. Liep nɔm ku tïŋ këdu apath na yen ke yïn le ɣöö. Ayen. Thank you very much. Yïn cuk leec, jɔl dhun, jɔl dhun ëtök. Në kënë cök, ke wël lɔc cök, Akɔc, ke yï Monica Amer, Nyuɔn Nhial, ke ka bä ke cɔɔl kɔc dït, elders, kɔc mukthul ë nyanë, kɔc gɛm ë nyanë ka thiëëc keek. Ku jël aa kɔc ë mukthul në Samuel Mathiaŋ Nyɔŋ Rɛɛc, abä ke cɔɔl aya ëbɛ̈n. Ku na bï ke, ke best men and then best ladies, abï dhiɛc ke jɔt röt, abï dhiɛc ke kääc. So, abï röt jɔt, mony abï röt bɛ̈n ya tueŋ, ku bï thɔn tiŋde, ku best men and best ladies, abï dhiɛc ke kääc, abï kɔc dït tïŋ. So, kɔc kuɔn ke gɛm nya abï bɛ̈n tɛ̈n. An bï tak kek wɔ cä abun acuk tïŋ wën tënë, abun yïn bï kɔ̈ɔ̈c ë kɔc ku kɔ̈ɔ̈th. Abuna de lɔ̈ŋ de wä abï kɔ̈ɔ̈c ë kɔc ke kɔ̈ɔ̈th. Ku yen an bï luɔi kënë aba yen elders. Ke kɔc ke kɔc ke, aiwa, Mayɔ̈ɔ̈k bɔ̈ ke Mayɔ̈ɔ̈k dï bän. Bän tɔm nya ciëën. Tɔm nya ciëën. Then, wɔ bï nya jak ke de mu. Ku jɔl a riɛŋ adɛ, bän ye ŋa duun cak kën yen. Ye yïn wë rou, kɔɔr kɔc ke rou, naar, ai dɔm, dɔm tën. Jɔku nyan, nyan, ku jɔku jɔ, jɔku nyan. En kɔ kɔc yïn ke bäny kɔ. Bäkë tɛ̈n, bäkë la maath, jɔt rɔt wel la maath. Aiwa. Jakë cath maath. Jakë cath maath. Yen ë tëmec arëët kam ya döl. Kën abɔ̈ dït ë dhöl mec maath, ayen cath. So, luɔi ke manë, athiɛɛi de Nhialic kën week. Aiwa. Yen cï gam në rin ke wun, ku wä, ku jɔk yï la ciëk. Yac ku wɔ läŋ ke mɔk ke waya. Nhialic Bɛ̈ny yïn nhial ku piny. Alec cïn nyuɔɔmdu, na mat piɛth ca looi, në kuɛ̈t cï kërou ku në kɔc cï kërou. Ku në mɛɛn ka bä bɛ̈n ke wut, yen cɔk dɔ̈ɔ̈r cɔk tɔ̈, cï man cïn a wut ku ye gäm, ku acie wut ku dɔm, cɔk pial guɔ̈p cɔk tɔ̈ në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Shukran, maŋ wecin, ku na nɔŋ tim ku cï wek alääu. Amen. Best men and best ladies, abï jäl, abï lɔ në kursi de nɔm, ku aŋoot ka ruth akën guɔ nyuc kursi nɔm, ka bä ke thiic na nɔŋ en, rin cï bɛ̈ɛ̈i, na cï riŋ, ë ka bï lɔ nyuc kursi de nɔm. Ku best men, alɔ në thöi ke nïïm bäny wën cï cieŋ acï lɔ riau, ba laŋduɔ̈n ka tï. En ke të tɔ̈ nyïïr thïn. Aweŋ. Ka jɔl ke cɔɔl. Nɔŋ ŋadï tɔ̈, nɔŋ riŋ tɔ̈. Okay, kalas, loko. Jɔku lɔ nyuc. Jɔku lɔ të ŋadï duɔ̈n. Ba jal wel diɛ̈. Ŋadï tɔ̈, jɔku lɔ jɔl. Jɔku lɔ ba laŋduɔ̈n. Jɔku lɔ tɛ̈n. Wën duɔ̈n ke tɛ̈n, en ke ba ë kënë. Ba ë kënë ba tɔ̈ ŋadï ba ë lɔ Dubai. Ee paan cï ke tëmec. Cï ke cath amääth. Wën tiŋdu. Thank you so much. Ɛn ke raan lui lɔ̈ŋ conducted. Awan ka loi lɔ̈ŋ ëköölë. Yen Bible da bï ciɛk arëët. Bible de köölë abï ciɛk arëët. Wä kɔɔr rɔt piŋ, kɔɔr rɔt piŋ ënɔŋ kɔc ëbɛ̈n. Wek kɔc mit piɔ̈ɔ̈th ë kan kë wär Nhialic piŋ, go miɛt piɔ̈nduɔ̈n ago cath ke Nhialic. Because Nhialic en ke kɔc thieei, en ke kɔc kony. Reverend, you, have seat. Thank you. Ca ŋadï, wek ca ke nyuɔ̈th paan nyandiɛ̈. Kë cï wek kɔ̈ɔ̈c acï bï rakidiɛ̈. Ku aca lëu na nyuɔ̈th cï. Wo bɛ̈ny ke kɔn nyuc. Okay, thank you. Ë ya lulei ɣɛn bɛ̈n kë tïc. Wek ca ke dɔc nyuɔ̈th. Yen Bible da tɔ̈ në buŋ de Hebrew 13. Ku në cök 1, agut tënë cök 5. Yen ke Bible dan ë köölë. Aye Hebrew 13 aye lueel ku lueel yen, duɔ̈kkë nïïm määr në nhiëër de määth. Ë luɔi kënë acïn kök malaika ya gɔŋ ke kuc ke. Ë cök tueŋ kënë. Mana tök kë cɔk kɔc thiak röt, na kɔɔr bä nya thiaak yïn kɔn määth wën yen, ku määth ë guɔ lɔ riääk. Nïn na lɔ ku lek en acï nïn lɔ miäk cï man ë jɔ̈ɔ̈r yen tënë ke piɛth nyin arëët, ku moc apiɛth nyin arëët, ku na lɔ nïn ke lɔ lɔ̈k aluɛɛk tïŋ nyin, anɔŋ kë guɔ lɔ tuɔl ë nyin. Ee kënë, yen ka yen Bible luel duɔ̈kkë nïïm määr yen ë nhiëër. So në köölë yïn Samuel ku Monica, duɔ̈kkë nhiëërduɔ̈n guɔ cä dɔc lɔ thök, lɔ mɔ̈k kapath. Cökde ë cök 4, ë jam ku luel thiik abï naŋ riëëu në kɔc kedhie, yen ke man athiik a. Thiik principle de acie luɛɛk, raan töŋ ya luaŋ në kɔc cï kërou aliu, ee piŋ de röt, të cï wär piŋ. So acie na cï raan ë nyandu thiaak, ke yen ee këriëëc ëbën. Kɔc aa röt thiaak, ɛn ago kɔc gokï röt piŋ, bï naŋ kë kuny kɔc ke kuny ke kɔckë. Ee kënë yen ke wɛ̈t de rou ba piŋ, bï ke ye cɔɔl riëëu bï tɔ̈. Na tɔ̈ riëëu, ke baai acïn kärɛc bɔ̈ thïn. Na tɔ̈ riëëu, ke we nyïïr röt muk në kapiɛth ke pïïr röt kedhie. Kënë diäk, wɛ̈t de Nhialic cï lueel, acï lueel ka cïn të ban wek kɔn päl wek thïn, ku ka cïn të ban wek ya waan. Yen yak liu në nhiëër de wëuwic, ku yak pek kë tɔ̈ kenë week. Yïn ameer, kë ba la yök paandu, yen ke këdu. Lɔ yök ke ya jïth ke këdu. Yök ke këdu yeŋö ke këdu? Ka paandu kedhie, lɔ yök ke tɔ̈ baai ku ye lei pïïr. Bï mɛnhdu ba gam cï man cïn yï gam kënë. Yen ke kë bï rɔt looi. Na ca la nyiɛɛc cieŋ paan kënë, ke mɛnhdu ban gam cï man cïn yï gam ëkööl. Yen ke kë bï rɔt looi ëkööl de, ku lok wɔ ënë. Thiëëc Nhialic pïïr. Kënë yen ke kë lueel Bible, bï kɔc bï nyin tiit röt. Ku Bible acie pit, na cï lueel ku lueel yen ë yak, an bï tɔ̈ wan wek agut ë thök piny ke yiicde abï looi. Kënë yen ke wɛ̈tden Nhialic yen ë lueel ku ëköölë. Wek kɔc ë guëër ëbën, wa lec Nhialic arëët ë pïïrduɔn. Ë thiŋ kënë ë thiŋ cï ɛn kɔɔr arëëtic, ku acï ɛn jɔ yök ëkööl. Yaan ɣɔn looi yen alɔn cï tuɔ̈i ke cï riɛth ke rou ku cï ayök. Ɣɔn looi yen cït kat. Në kööl ka ca jäl tiit agut en yök piny jɔl awakɔ̈u. Nhialic de paannhial ku piny, në biäk de Nhialic cï yen a ku jël alɔŋ de kuaar, ku jël apïïr ëtɛ̈ɛ̈n, aya lueel alë, ë thiŋ kënë acï Nhialic gam. Yen ka cïn we miɔɔc ë pïu, ku acï we miɔɔc acïn raan ber guɔ naŋ tui mɛɛn, raan cï thut de cieŋ acï nyiɛɛc cieŋ. So, thiik ë mubarak, ë thiŋ cï Nhialic thieei. Ku yen, nyan thiinë abï Bɛ̈nydït, abï cɔl akɔ̈ɔ̈c, ka bï kuanda abï cɔɔl tɛ̈n. Rinkuɔn abï ke cäk, ku rinkuɔ abï ke cäk. May the Lord God bless you. Wek ca ke leec rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Thank you so much. Raan bï bɛ̈n ëmënë, raan bï kɔc bï ke bï luɔɔr baai tënë kaman. Ka Ustaz Daniel Kenjong Clay, bär bï kɔc nyandu bä ke bï lɔɔr kuandun. Pan nyɔŋ rɛɛc Akuɔk, pan rɛɛc Akuɔk, wut Pagɔl, wut Abɔ̈dït, kaman cath kën yen, wek ca ke luɔɔr baai, pan John Col Mayam Nyuɔɔn. Wek ca ke muɔ̈th, rin ke Samuel Mathiaŋ Nyɔŋ Rɛɛc, ku në rin ke wut Abɔ̈dït, ku në rin ke wun wɔɔk Jɔŋdït Lajik. Yen ke piɛth arëët, wek baai tïŋ ë piɔ̈u miɛt arëët, ku rɔn ë ya Mer Nyuɔɔn Nhial Maguëët, kën raan ë cɔl Samuel Mathiaŋ. Rɔn cï Nhialic bless, ka cïn piny acï thiɔ̈ŋ ë pïu, ke liɛɛr, ku miɛt ë piɔ̈n ë kɔ̈k gɛm Amer acä tïŋ. Yen ke luɔɔr cïn we loor kënë. Yen John Col Abec, Ku kɔc ka kedhia, aa kɔc ke yen ke mathuul en ke bɛ̈ny Adöl. Fa acï ke cɔɔl ke tɔ̈ agenhom, ku luel gam ke nyanë. Dhurup tɔ̈ kenë yen, ku dhurup tɔ̈ kenë week, acï wek röt piŋ man adë ke nyan alëu bï gam ë thaŋ cït kënë. Acan wɔ nyic man adë ke yen dhiu atɔ̈ lɔŋ tï, yen ke ke dɛ kurthi ke ca raan ë loi thïn wäär, Isaac Kuɔl Nyɔk Rɛɛc, raan dït dɛn baai paan Bor, raan dït arëët në abɔ̈dït, të cï alɔn thïn ëkööl wäär. Yen aye muɔi abɔ̈dït ke bï thiik, ku cï a raan ë paande ke jɔ ruai paande bï laar paan Kuɔl Nyɔk Rɛɛc bï la looi ëtï. Aye ruai yen thiäŋ arëët, cïn ë jɔ wɛl paan Kuɔl Nyɔk Rɛɛc. Can na kɔ̈u tïŋ ril arëët. A great woman behind a great man. Liwa ka ca cä wäär ke Afrika Kuɔl ë Yuɔt Mabiëi. Pa paan tï paan thiëk arëët, ku yen ke cï le kɔc cɔl yï Samuel ke thïn. Samuel aya abun, ku aca nyic kööl wäär wek kɔc wäär kïn ameer. An ke raan cie bï nyic. Man adë ke Samuel, yeŋö cï rɔt looi? An ke raan töŋ kɔ̈k ë diɛɛr kɛnyde kööl wäär, go ajuɛ̈r dhurup ke paan West. Yen aca bï gam, ku ka cuk gam wadhia, ku ka cuk welcome, ku miɛt piɔ̈në, acie wek të pïïk en thok aca tïŋ man thiɔ̈ɔ̈k, atëduɔ̈n ka da, ku ka cie wɔ wek gäk, acan dhïn piɔ̈u atɔ̈ ke dït. Yen man thiɔ̈ɔ̈kë, kan kën thök, ë mɛnh baai tënë, ku ya yök, acan nyïïr aye lueel anyïïr lek bun tök thoŋ ë Jiëŋ. Ë paan töŋ ë kɔ̈k rɛɛc akuɔɔk tï, tɔ̈ kenë nyan dït ë paan ë cɔl Acol Nyuɔɔn. Ku nyan thiakä ë le tïŋ paan Acol Nyuɔɔn. Ku raan ë thiak Acol Nyuɔɔn, në lɔŋ ë man, ë raan ë paan Nyɔk Rɛɛc. Aba cɔɔl, can bï wɛ̈t tök rïr bï tääu. Wun man Col, Daniel Col, Col man Col. Yïn a cɔl ba kaman bï muɔ̈th less than a minute, ku ba bï thök. Kë cak muɔ̈th ke wo cï bɛ̈n ke ŋuan. An ka guɔ dït, ku jɔl a wut cir, yen ë panɛ̈r Mathiaŋ. Ku jɔl a Pathööt ya döm, ku jɔl a Pathööt ya koc. Ku raan cï guiir ëbɛ̈n, kɔc cath kenë abun, kɔc cak muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Në ye kënë yic, ke kɔc kedhie ke rou, aca kek nyic rön de yï kɔc ruai piny nɔm. Ɣɛn an mony gɔl, ku an cï thiik adöl, ku an wën nyan abɔ̈dït, Mathiaŋ Nyɔk Rɛɛc yen ënɛ. Wäär gɛc ye kënë, ë gaac ye kënë cï wan ma kɔn kën jöŋ ke le cï lueel. Piny nɔm ë naŋ akën ye kek looi, an cï thiik ku kuc tiŋ jɔ kuc rɔt, kuc rɔt kɔ̈ɔ̈c awël tueŋ. Guɔ jäl kɛn ye raan cï rɔm bɔ̈ pan akem, guɔ mɛɛr pan area. Ku tääu thïn, abï nyan thïn teet cɔl Amer Nyuɔɔn, yï nyan kɛ̈i. Wën cï Nhialic wɔ jal riɔu ke wɔ miɔɔc raan, go bɛ̈n bï mɛnh nyan kënë bï ya tïŋ. Ëtɛ̈ɛ̈n, yen ka cï abɔ̈dït ke nyin bɛ tääu piny ku cä nyic. Ku dɛɛikë, na jai wuɔc ecök, jal lueel an bï paandiɛ̈ bä la teeric. Ku dhuɔ̈k ciëën, la jäl tɔ̈ rëtan thïn ëmanë, gokï ɛn lueel ke dik, yï ku lɔ pial guöm. Na la ku yuɔ̈ɔ̈r luɔi nïn ke dhïc, ke kënë ke tul, ya kɔc ŋiɛ̈n ke cath mony mony. Kun can ke yök ke kɔc nyiɛɛi keek, ɛn cä thok bï a deer ku daai. Na ɣɔn bï level ben a thiëc thok, guɔ nyinyiëëŋ ŋɛ, guɔ ya juiir. Nyinyiëëŋ Uncle Mathiaŋ, aye juiir Amer. Ku nyiny bɛn nyiëëŋ Amer, aba jal juiir abɔ̈dït ëkööl. Ë pïïr ke kɔ̈k yiic ke rou yen daai diɛn can cieŋ ɣɔn keek kedhie, ku cie ka yï piny nɔm ke bï lɔ bɛ̈ɛ̈i kɔc cie, ke ka ya ke dhil yök, ku cie dɛ bï rɔt lɔ waar nɔm kɔc, ke ka lɔ bï paanden lɔ bï cieŋ bï la tïï piny nɔm en tɔ̈ thïn. Amer Nyuɔɔn, wɔ cï naŋ run, wɔ naŋ run ke dhetem, wɔ në yen kɛn jël tɔ̈ paandiɛ̈. Ku run ke dhetem, acan Amer cä wëë piɛth cä nyiic. Uncle Mathiaŋ, ku na raan Khartoum, an na run ke diäk wɔ në yen, Ku run yen ke bɛ̈n Madiŋ, ke ŋuan, guɔ Mathiaŋ guɔ nyic ke ŋadï, ee ɣön ke ŋic kedhie. Wäär piɔ̈n yiic, aya gam naan de ke kɔ̈kkë, alë bï baai, alë bï la cieŋ. Ku ke kɔ̈kkë, alë bï ke kɔ̈kken ke rou, alë bï ke nyiɛc ca cïŋ apiɛth ëyadɛ̈, can acï tik kën moc cï röt la cieŋ. Ke kɔc wën gɛm kɔ̈kken, ke ka ye naŋ cieŋ piɛth ëyadɛ̈ kën keek. Aman yïn uncle Mathiaŋ, an cïn adiɛɛr lɔŋ Amer, ë nyi nyiɛc ɛn en. Ku yïn Amer nyuɔɔn ëyadɛ̈, Mathiaŋ ë nhiaar këpiɛth. Ka na cie dɛ̈ bï la tuɔl, yen piny kɔc waar, ku të waar nyiɛc en ke run ë cä ke lueel ke dhorou. Mathiaŋ ë kë nhiaar këpiɛth, yïn lëu ba nyiɛc pïïr wën yen. Yen kë kaar ba lim nɔm kɔc juëc wëër ënë, ke bï kɔc lɔ̈ŋ wëër ënë, bï aa run cï Nhialic gam cï man cï wɔ gam, wek cä ke leec rin ke wun kuɔ. Shukran, Daniel Chol. Ɛn acï thök ëya, yïn Amer, ë paan ë ya paan tök. Ku ke cɔl nyïïr lak bun tök, ë rɔt nyuɔɔth ë kööl paanduɔn, ke we ya cɔl wën Amer. En ke ke cɔl bun tök ënë paan nyɔɔr rɛɛc cï wël athïn wedhia. Pa yen kɔɔr ba cök Acol ba ke kac ye piɛth, ku ba raan ba la cieŋ apiɛth, acan wɛth, paan cɔl wɛth, ë paande. Cïn yï Mathiaŋ la puk kɔ̈th, ke jɔl a paande jɔku puɔl aya. Lan raan anyiɛɛi piɛth, nyiɛɛi piɛth kanitha ë raan ë commanding voice. Lakin acï la puk kɔ̈u, ke yïn man jiɛl yï lɔi, ku yïn gɛm ë kööl cït köölë. Kɔɔr ba cie göl, ba la cieŋ cä col nyuɔɔn. Yen an bï kɔ̈ɔ̈c ënë, ku yïn MC, an cï kɔc acä ke welcome baai. Yïn bï ya continue na kɔc ke diäk bï nyathan, ke ba ke cɔl. Salam alaikum. We panda Amer agɛm ë kuarke, kën jɔk ë kuɛɛr Amer. Yen dhiëëthic. We piath. Yïn cï mony nyan, wën wan muut, aca lueel apiɛth. Mathiaŋ aya bun ada. Ɛn ë Sunday, ke Mathiaŋ ake ya ke piɔ̈ɔ̈c, ke Mathiaŋ anyic kuɔ piɛth. Kë bï rɔt looi, ɛn ë cï ability ë ca yɔ̈ɔ̈n ya. Piny la cuɔl. So, wɔ nɔŋ kɔc ke diäk bï jam lɔŋda. Kɔc kuɔn ke diäk abï kɔc ke rou ke jam, raan dït töŋ wut Adöl, ku nɛ̈ɛ̈rda, wan ku raan dït tök, bï wɔ jal lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r raan lɛc ala kër cïn, kaman kuɔ cï ke jam ëdë, wɛ̈ɛ̈r löŋ ke tiŋden. Ee kë të ben, jam lɔ thïn ka. Yïn my co-MC yïn kuɔi, ku yïn ca loor. Kë bï rɔt looi, ee yïn bɛ̈ny Bɔn Ali Narou. Yïn ka wo bɛ̈n. Ku rɔt tiɛŋ tëde, wulën ëda wadhia, nyin da yic cï man tɔ̈u wɔɔk, ku cä Amer nyuɔɔn. Ka ba wɛ̈ɛ̈r athiɛɛidu, ba bï lɛ̈k Amer, kënë monyde. Wut Abɔdit, bɛ̈n röör ku diäär, ruaidun cath kenë yïn, bɛ̈ny Mathiaŋ, jɔ muɔ̈ɔ̈th manya. Adöl cï bɛ̈n, yen pa ruaiken, ku nɛ̈rken ke nya, ku kɔc ruaiken wɔɔk, ku diäär, ku nyïïr, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th. Acïn kë dït ba lueel. Ë miɛt piɔ̈u, ku jɔl a nyan wään mäth jiɛɛm ben en ë jam. Yïn Amer, yïn cï wɔ thiëëk ke të cï lɔ thïn. Yïn cï nhial arëër, ben ë ŋin, kë cï ruɔn ke dhorou cï piŋ cïn ë piŋ. Ku nyan cï nhial acieŋ, acie wään, na wɔ wäär ë cïn la wɔ cieŋ. Cï bɛ la wundɛ, tɔ̈ në wɔ ka döl en ruään. Nyan cï bï arëër apiɛth, ee luel ke mɛr nyanken ë kɔ̈u. Kë ca looi, acïn wɔ thiëëk ke arëër cïn en mar nyankur kɔ̈u. Luɛlë, wek ka wek diɔ̈ɔ̈r, ku cï wek laar. Ɣɔn yen wek laar thïn cï man ë America cïn piŋ ke të le rït thïn. Tïtï, pïïrde awäc kïn ë pïïr wa tɔ̈ yïn ënë. Ë pïïr en kɔc luui moc ke tik. Ë pïïr en kɔc luui moc ke tik, ku bï kɔc röt piŋ. Acï ŋɛk cï lueel, këdɛn të Bor ënë, na wɔ Jiëŋ, bï moc abï lɔ kɔɔr, ku jɔ tiëk jɔ cök war. Aliu, paan tï paan tï en kɔc luui kedhie. Acï monydu acï lueel lë, mɛnhdië, an abï cɔl mɛnhde, ku acɔl wuur, tiŋ kɔl acieŋ. Acï lueel luɔi kën wo piɛŋ kë röt wun yen. Moc acïn mony wär, ee mony wën. Ee mony piny ee cieŋ kën yïn. Këdiɛ̈n lakin cä luɔi wɔ ke piɛth, cïn lɔ jɔt paan kaman. Dhiac lɔ thɛk ku muk apiɛth, acän bï piɔ̈ɔ̈th amiɛr. Ku bɔ̈ nyic ëkööldä, nɔŋ kaman kuɔn kɔ̈k cï cieŋ kën wɔɔk bï nyïïr kuɔ lom, lom cït kënë, ayuku nhiaar, nhiaar. Lan wɔ döl wɔ lii, lakin wɔ ye ke piŋ, wɔ ye ke piŋ nyïïr kuɔ. Ka piŋ kek man nyïïr kuɔ la dhiëth kɔc, ku kɔ̈k awɔ la jɔt rin. Nhiaar nɔŋ yïn, ba raan la dhiëth raan wɔ bï la jɔt rin, kek liɛm nɔŋ yïn. We cä ke leec wedhie, rin ku wun ku wä ku jɔŋ de jik. Anɔr guɔ cɔl, ɛn kɔɔr ba kɔc cï bɛ̈n ke ke yen ariɛtdä, ku can aköldä cuɔl acïn tɔŋ bï ke jam, akaar ba kek recognize. Ai nɛr ke mama ya, wɛ̈t ke Nyaraai. We ca kek recognize wɛ̈t amɛthcä nyin duɔ̈ɔ̈nic. Aman rɛ̈ɛ̈rkë, ku cak athiɛɛi duɔ̈n, cak lääu, ku cath kenë nyan duɔ̈n. Ëtënë, ɛn bï dɔn nɔɔr Majöŋ Kon, aba cɔɔl, bï wɛ̈r athiɛɛi, bï lɛ nyan kënë. Nɔn nɔɔr, fadhal. Thiëëc Nhialic pïïr. Wek ca muɔ̈ɔ̈th, kamaan ke nyan kɛ̈i, wut Abuɔdit, wut Pagɔl. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic. Wek ca muɔ̈ɔ̈th kɔ̈k nyan kɛ̈i, kɔ̈k yada. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Nhialic, thiëëc Nhialic pïïr. An mit piɔ̈u, yïn Pagɔl, an Majök, an ë tɔ̈ ke lɔ në thiëëk, ye raan kuc ɛn. Lɔ looi wɔ thiëëk ciëër kɛt. An tɔ̈ thïn ɣɔn. Ŋic nɔn raan cï bɛ̈n kuc awaar. Thiëëc Nhialic pïïr. Ka cï röt looi na week, cïn riääk ke bɛ̈n na wek, acie ka naŋ të ber dɛɛr keek, ee kë cï bɛ̈n. Ka buk puɔ̈l cï kɔn ë lueel apɛl ke cï thou. Ke an ë lueel aya, nyan kɛ̈i tï, ee kuöc wäär man ben ke ruɔ̈n ke thöl, në kënë mïth ke runë, na cï Nhialic ke rir piɔ̈u, nyan yada, acï ke ruɔ̈n ke thöl, ë ɣɔn keer wɔ thïn ɣɔn ë Abuɔdit, cï raan ë koc cï jäl ke rac piɔ̈u, nhiaar kuc cï kar. Na cï Nhialic juiir, abï rɔt liu man köölë, ke ke piɛth arëët. Mïth dhɔn yïn ke wɔɔkë ariääk thɛɛr, aka cï be tɔ̈ manë, ku acä mer nyan kɛ̈i acï ke duur nïïm, thiëëc Nhialic pïïr. Kënë alëu bän piɔ̈u miɛt, yïn mony Acol nyan kɛ̈i. Yïn ca leec rin ke Nhialic, kë ca looi ee kë piɛth arëët. Cï kaar ee kë cil, ku rɔt lɔ jɔu, ku anɔŋ raan töŋ yic kɔn cɔ piɛth. Kë cɔ piɛth kar ee yïn, ye ku Col Mayɔm, jɔl a wut Adöl. Acï yada cï mɔ̈ɔ̈r piny apiɛth wäär cï monyde ca thou. Akë rɔt looi cä baar, ku bï Nhialic ku leer ku bï yïn. Acï Nhialic bɛ̈i, mɛɛr yïn Col Mayɔm kɔ̈u, töŋ akan nhiaar ke anim Majök. Aca kë cït kënë ba looi, aca ameer, ca bɛ kuai, ca ye nɔɔr, ee kë piɛth arëët, bï Nhialic abï jɔu kënë nɔŋ yïn. Ka ya lɛɛcdu, ameer nyan kɛ̈i. Mïth ke runë man ë kɔc cï dhiëth acïn nïïm yïth. Ee Nhialic ëtök kën ke yï yen meth. Ku raan ë dhiac jäl jam lë, an cï dhiëth aliu. Ayï jäl yök cïn dhiëth ëkööl cït ëmɛnë. Thiëëc Nhialic pïïr. Wɛ̈ɛ̈rë, Ca nhiaar nɔŋ yïn Amer Nyankäi. Bï Nhialic abï jɔu. Bï raar nhial. Yïn bï piath ëkööldä. Ku jur cïn yï thiaak thïn, ee jur nyi cieŋ. Acïn aɣor guɔ̈p. Na në monydu cak, cï piɛth ke piɛth në cï lueel, ke jur, ee jur piɛth, ee jur cɔl Pagɔ̈l. Ee cieŋ, ee cieŋ kënë raan cï kaar kënë yen. Thɛɛr Nhialic pïïr. Wën, yïn, mony Amer, Nyankäi, an, ke Majöŋ kun kënë, Jɔŋ Mabil ka dït, ku lɔ Kon naŋ ɛn, ku lɔ Kuɔl naŋ nyan. Aa mïth ke Nyaŋɔ̈ŋ Madöl. Man can yök, tiŋdu ka. Tääu piɔ̈n thɛɛr wäär ya nyic däŋ Pagɔ̈l. Bï la rëër apiɛth kënë yïn abï Nhialic abï jɔu. Bï Nhialic abï jɔu. Kë lɛ̈k yïn ke kënë. Bï la pial, abï guɔ pial kɔ̈u mïthkë abï ke dhiëëth. Yïn abï wɔ dit. Amit piɔ̈u ë kar. Na cak kar ë wäär, kë cak röt looi, ku ca bɛ̈n man ë ke cï Nhialic looi, nhiam bï en nhiam ya duur, ku looi abï deŋ abï dhiɛl piny. Ë liɛɛr man ë piny akɔc aa guur liɛɛr, ke dhiɛl raan abï jäl ke muɔr guɔ̈p. Ee kë piɛth kë cï luöi wook, abï cath ya kë piɛth ya ŋadï dɛn, kar dɛn, thiëëc Nhialic pïïr. Ka ka nhiaar kek man köölë, man ë wec amuɔ̈ɔ̈th, yïn, wut Adöl, acïn këdïït ba ba lueel. Kë bï tääu lɔ̈ŋic wek kamaan wedhia, kɔ̈k nyan ë Nyankäi, ku kɔ̈k Nyankäi, tääu ke col Mayɔm ŋadï cï ya, tääu ke lɔ̈ŋic, bï guɔ̈p pial. Yen ke raan muk wɔɔk, yen ka cɔk wa ca rir, thiëëc Nhialic pïïr, ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke wun wäär ku jɔŋdït ajik. Yïn ka bï bɛ̈n. Ɛn cïn, raan töŋ da döŋ, raan dït Malony Akɔ̈u, ɛn ku ja jam ala kër, ku jɔl a ku dhuɔ̈k abun. Shukran. Rin ke wun ku waa ku jɔŋdït lajik. Ee yen, nyin ë bɛ̈n ke këda, man en këda cä guɔ tïŋ. Run cïn kamaan ë luɔi thïn. Na cï wɔ yen tïŋda, ka ya yɔ cïn jam dït bï tɔ̈. Kɔc aa juëc, ku ɛn kuc raan ba lɛc piɛth dhuɔ̈k kamaan. Yen ë aluel we ba ke cɔɔl wedhie, raan ca yen degiga tök. Degiga tök bas. So raan bï bɛ̈n ëmënë, ee Philip Col Nyɔk Rɛɛc. O Majër, tafadhal. Haleluya. Kɔc panda, kɔc pan nhial, kɔc Macar, kɔc Anyaŋ, wut Adöl, Kolnyaŋ payam, jɔl a panɛɛda, Koc, ku ruɛ̈i ke kedhie, wunda, Abɔ̈dït, ku Pagɔ̈ɔ̈l, ku nɛ̈rkuɔ. Wek ca leec, ku wek ca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Jam abï ciɛk, ku kë bï jam jɔ ciɛk, piny aya wɔ kɔ̈u manë, mat piɔ̈u tɔ̈u wɔ, ku aya, wɔ ye kɔc cï nuan në ka juëc kuɔn cï kakuɔ nyaai, ka juëc buk ke lueel. Aba lueel alɛ, ɛn ë raan kääc, ɛn cɔl Col Nyɔk Rɛɛc, Col dït. Col thii Adöl, ɛn ke Col dït. Na la bɛ̈n, ë ruɔn jiɛɛm wɔ thïnë, ë ruɔn mit arëët, amïr piŋde, ku amïr luɛlden lueel yen, ku ɛn Col dït alë ba lueel alɛ. Wut Adöl, ayï kɔc Anyaŋ, ka ye kɔc paan ë kɔc Macar, acïn ŋiɛc cuk yɛn ke. Yen ye thiëc jɔl athïn, ee nhiëër kɔc cï röt aa piŋ, yen ka tɛ̈ɛ̈uku, Ëmanë, we panëda, ku we kɔc ke Macar, ku wut Adöl, acïn ɣööc cï wɔ ke thiëëk. Ee yen nhiëër, en ke ya yök cï wɔ gam ku bï wɔ piɔ̈ɔ̈th tääu thïn. Wɔ wäär cï ke ca lueel ke ka thii ye kɔc ke ruääi, akë lɔ, adhiac bï Pagöl gut ënë, ku aŋääth abï dhil lɔ. Të nyin ye ɛn en, ɛn bï piɔ̈u arëët ë ruanë, ke yï ka juëc döŋ wei thïn, aka mec ke lueel tueŋ, manë Honorable Col Mayɔm, aliu en ëmanë, tɔ piny ëdï. Ku jɔl a riɛŋ në riɛŋdan cï wɔ yök, ke wɔ kɔ̈u paan rɛɛc Akuɔp. Ku na cuk ŋeny, ku tɛ̈ɛ̈uku Nhialic cin, ka lë ba lueel alë, ke we ye wut Adöl, ku wut Abɔ̈dït, ku Nhialic duɔ̈n, läŋkë Honorable Col Mayɔm. Läŋkë yen en ke lɔ̈ŋde ke cï we nyuc en. We guɔ pial. Na ye kɔc kɔ̈k ëmën ke kë cït kënë, ku jɔ looi, ke raan tɔ piny ye matï. Ee ka cït ke kuc. Ku na cï tääu Nhialic cin, en ka në luel nɛ̈ŋku yen. An cï bï lɔ rëët, can dhaman ë lɔ. Alë ba lueel, alɛɛc duɔ̈n, ke we ye wut Adöl, ku yak kɔc Anyaŋ, yak kɔc Macar, ku kɔc Nhial, alɛɛc duɔ̈n ka, en ka cï wɔ nhïm kur ënë, cie kërë Pagöl, ee ke duɔ̈n. Can ë thiëŋ, ee thiëŋ, arït rïc tet, acie dɔc looi. Ke ya lueel ka cie dɔc looi, Samuel Mathiaŋ Nyɔŋ Rɛɛc aliu. Ku cak thiëk rɔ ke raan liu, ku leer abï kɔc nyuc cïmënë, ke kënë rïc tök arëët. Ku raan ë looi en, cï cɔk kɔc ŋɛɛny abï kɔc lɔ thïn, ee Monica Amer Nyuɔɔr Nhial. Wët den cï lueel aba lëu we, ee wët thiëc ɛn, can ɛn dhïth, ku nyiɛc käŋ, ku ja tïk aya ba bɛ̈n cïman kac ɛn, anyic ka ye röt looi ë cieŋda yic, ke wɔ ye Bor ku yuku Jiëŋ. Na ɣɔn lɔ kënë looi cïman në cïn, ë wën nyankäi lueel, këde jam ë wën nyankäi. Wɔ thiëc, Monica, ë kë ye lueel ye yic manë, ku rëër ke yic, wala piɛth, ɛn ke kënë, ɛn cɔl yï, ɛn ke luɔi wɔ monydun cï bɛ̈ɛ̈i, ku ka liu. Bï rɔt liu dï manë? Go yɔ̈ɔ̈k ku lueel, cɔl yï, go lueel, ee. Go lueel, ɛn Amer, mïcïla dië, cie monydït, cie raan thii, ee ke cɔl cieŋ. Na tɔ cieŋ, en ke monydiɛ̈. Ë wɛ̈ɛ̈r cï Monica lɛ̈k a, lɛc ɛn en, ku jäl bɛ dhuk, daar nɔm kuande, gɔl ë miɔɔc ke ken, ku mande, ku wɛl en ke, America. Ku jäl a lɛc dït awai. Man we cak leec, ke we kɔc paan Nyuɔn Nhial, ku yak kɔc Nhial, ku yak kɔc Macar, ku yak kɔc Anyaŋ, ku yak wut Adol, ku yak kɔc Kolnyaŋ payam. Na tɛ̈m Nhialic piɔ̈u, kë diëër manë aliu, ke nyiɛc diëër ke në cuk lueel tueŋ. Lakin wɔ bï jal diɛɛr wɔ piɔ̈ɔ̈th. Am kɔc tɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, Jɔŋdït Lajik. Yen raan bï bɛ̈n, cɔl wëlku ba cɔl yic, ku akuar fadhal. Raan cï rɔt jɔt, raan cɔl Reuben Rɛɛc Thiɔŋ Agɔŋ Thiɔŋ. An, mɔny Pagɔl. Raan cɔl Samuel ë wän maath, bï dhïn dai. Nɔŋ Rɛɛc aya walën. Ɛn na röt bec. Wek ca muɔ̈ɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït, wek Adöl. Wën ë ruɛikun tɔ̈ kenë yï. Ku yïn Abɔ̈dït, yïn Pagɔl, yïn ca muɔ̈ɔ̈th rinku. Kenë ruɛikun tɔ̈ kenë yï. Kɔc cï piɔ̈ɔ̈th miɛt arëët. Ke miɛt piɔ̈uda. Lööm Monica. Yen ke miɛt piɔ̈uda. Na cɔk tɔ̈ rɛ̈c yic, cïmën wa tɔ̈ ɣɔn ë rɛ̈c yic, ayuku nhiaar buk la dhiau ɣɔn ë Monica. Buk kuɔl yɔŋ rɛɛc, ya dhiëëu ku wɔ rɛɛc ɣɔn ë Monica. Ku Monica, yen ka bï ŋa cool, yen ka bï kuɔl cool. Kënë amit wɔ piɔ̈ɔ̈th. Wek mïth we Bɛ̈nydït, wɔ cï wɔ yiic paat ɣɔn wut Adöl. Aluel cï wɔ yiic paat. Ana nɔŋ mɛnhde tɔ̈ Pagɔl, ku nɔŋ nyan cï Monica, ka bï raan abï bɛ bɛ̈n abï bï lööm. En ke cam duɔ̈n ya. Wundë, ayuku piŋ, ka ye ke looi, man ë raan cɔl Col Mayɔm, ma ya piŋ wäär wɔ kɔc guɔ̈p. Min wäär tɔ̈ kɔc ë kït en, ke ka dap kɛr wuur nɔŋ en ka lueel wuur ke ka wääc kën raan cɔl Kuɔl Malik. Ë ya piŋ, ku acä nyic. Ëmën cï Nhialic wɔ kuɛ̈m nïïm, ee kë piɛth arëët. Wek kɔc ke Nhialic, Col Mayɔm abuk wɔ lɔ̈ŋ, wɔ yï Pagɔl. Thiɛɛcda buk waan baai tënë bï Col Mayɔm ruɔ̈n. Ku we bï lɔ̈ŋ wɔɔk, bï Monica Amer bï lɔ kën athiɛɛi duɔ̈n. Në köölë, akɔ̈l ë cuɔl, ku piny ë dïr. An, ë jam ya jɔl ŋadï waar yic wek kɔc ë piööc. Jɔlkï thɛɛk, jɔlkï waar yiic. Ë ya but ë ŋën. Ë ya but ë ŋën, nya ku gɛm ye ka gɛm wakɔ̈u. Ku wäär kɔc aa ya riɔ̈ɔ̈c, län wäär yen riɔ̈ɔ̈c ë liu. Ku lai kɔ̈k yen ke jɔ riɔ̈ɔ̈c ke kɔc aa tɔ̈. Man tha, jɔlkï thɛɛk waar yiic bï ya looi aköl, na ye thaa 7 ku wɔ cï thök. Kënë ka ca, këdiën, kënë ka ca lueel. Nyïïr kënë bɔ̈ kenë Monica. Cï nyïïr yïk diäär, na cï nyïïr. Na yek nyïïr, ke we nyïïr ke wut Adöl. Ŋën ke kënë da ye piɛth kärɛc. Ŋën këda. Mani Monica yen ka cït raan thiekic, mani na bɔ̈ raan de man ku jiël da yen ka cït raan thiekic, ku wo thiekic wedhie. We raan de kënë ŋën, ku na, ku we le waan, ku le tak këden pei bï la jɔr cɔ jɔr kuru. Kënë, yï we da yï raan wele, an bï ciër Monica. Nyan cï rëër, cï mo cï man Monica. Yen këde looi ë luɔi. Man këdiën ca thɔ̈n wek ka we nyïïr ke wut Adöl. Röör kɔn atɔ̈ ke kɔc yï raan mony de tiit, mony bï ya lueel yïn kaar, ku jɔl a lueel na kɔɔr ɛn bï wut yekë. Yen këdiën yïn athiau thïn. Man yïn wut Adöl an cï piɔ̈u miɛt. Cï piɔ̈u miɛt man köölë, ë löm löm ɛn Amer. Ë miɛt piɔ̈u na ŋɛn, acïn këdït ba lueel. Man ë ba lɔ̈ŋ wɔ, wɔ bï lɔ̈ŋ we. Raan bï bɛ̈n manë, ë John Malual Yuam. Kuat, kuat, fadhal. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Jäl nɔm wɛla, cuɔra, cuɔra math. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ɣɛn raan jam tënë ye rin kï kakë wun cäk piŋ, ɣɛn cɔl Malual Yuaŋ Malual. Raan looi këde tënë manë ee wën wään määth. Kë tueŋ ba kɔŋ lueel awel, nyïïr ka döl ëbɛ̈n Pagöl, abɛ̈n dhïth ë bäny. Abäny ka yïk dhïth wäär Thiɔ̈ŋ Agɔɔk yen ke mac wɔɔk ke wën ŋɔl ma yen. Yen ke mac wɔɔk ke wën Amalën, ke wën Amalën. Man Thiɔ̈ŋ aye cɔl ŋɔl ma yen. No, no. Aye, yïn ye, no, no. Ŋɔl ma yen, ku Ajɔŋ ma yen, Ajɔk acï thiaak Pathïïth, ku jë mama jë bɛ la thiaak Pathïïth, raan cɔl Yuaŋ Malual. Yuaŋ Malual yen ke kuɛɛr ke kɔcke. Mayɔm, ee wën nyan Adöl ya. Ee wën nyan Adöl, Adöl, ke ka kac Pagöl. Kë juëc ba lueel ë kënë cök, aya Amer ka kaar ba lëk wëër. Yïn Amer, yïn cï bɛ̈n yïk thar, yïk piɛth. Yïn cï bɛ̈n kuan piɛth yic, ku kë ba kɔŋ dhïth tueŋ man ee reec ku kuada, yen ka ba bɛ̈i, ku kë bï ya looi, yen reec ee kë cïk wäär yïk kuɔ luöi Pagöl. Ku kë wäär yïk kuɔ luöi akɔ̈dï, yen ka dhïth reec looi, ku yen ka ba kɔŋ dhïth reec. Ku ka lɔŋ yiic ba cɔɔl, na luɛɛl en, ke cïn kë kɔŋ abɛ wuuc yic, wënduön dïn ka ye bï cɔɔl reec akuɔ̈r. Këde kënë cök, ke yïn, Mathiaŋ, tiŋdu ka dɔm cin kerou. Acï tik thiëëc të run ke ŋuan, ke yïn liu, yïn tɔ̈ Amerika. Acï bɛ cï tiŋduön wäär cï la yɔt wei yï cin. Amer abï la rëër apiɛth, yïn Amer lɔ rëër apiɛth, du bɛ la cïn tiŋ wäär cï yɔt wei. Ë? Yïn nɔm la gɛi nɔm Mathiaŋ. Ë? Du kënë bɛ lɔ, ku tiŋ tï, abuk cɔɔl bɛ dɔ bï ben, abï rɔt määr yïn. Wɔ ke kɔc yï ben tënë, wɔ bï löŋ rin ke tiŋ, tiŋ nïn bï ben, bï rɔt määr Amer. Bïk bï rëër ëtök, bï Amer, bï Amer bï piööc, akïn apiööc, akïn apiööc Amerika. Ë? Ë baai la riöök, ë baai la riöök Amerika yen ë tiŋ, abï la ben, abï Amer bï piööc. Amerika nyic të yen käŋ luɔi thïn. Ë Mathiaŋ thïn ë run ke ŋuan, ku rëër. Ku Mathiaŋ aliu, ku ye tiŋ ala jäl, ku ka rɛ̈ɛ̈r ke Mathiaŋ. Abï Amer acɔɔl. Abën Nhialic cɔɔl, bï Amer acɔɔl, bï la ben. Kë tɔ̈ ë kënë cök, ee raan dït awën ye lueel ade wɔ bï lëk wɛ̈ɛ̈r ëmɛn kut bei, ka bï pial. Abï Nhialic yɔ pial. Abï Nhialic yɔ pial arëët. Ku ka buk thiëëc Nhialic wɔ Pagöl ku alëŋku, ee raan bï nɔm jɔt piny agen. Ee cï wɔ lëk wɛ̈ɛ̈r piɛth thïn tɔ̈ en ë wɔ yiic tënë. Ɛn bï kɔc yï tëën rin ke wun wä ku jɔŋdït lajik. Bɛ̈n man ë wulëndiɛ, ë wën jɔŋ rɛɛc. Ë wɛ̈ɛ̈r alɛɛc ke bï lueel. Athiɛɛi Nhialic thïn. Wek ca bɛ muɔ̈ɔ̈th, wek kɔc akutnɔm cie wek nïm kuur tënë. Wek kɔc Adöl cam, kë luɛɛl tënë ke ɣɛn ë raan cɔl Ayuen Jɔŋ Rɛɛc. Ë alɛɛc ka dhuɔ̈k week. Yïn wut Adöl, ku Adöl ë nya, ku ke paan de cieŋ, yen aya lɛc na week. Col Mayɔm, alɛɛc man tɔ̈ en piny, ku ka athiɛɛi de abï lɔ kenë yen. Wek wut Aguɔdït, ku yak wut Pagɔ̈l, ku yak wut Rɛc Mïn, ke we ake. Eh? Okay. Oh, ee yen, alɛɛc na week, ba we cak dhuɔ̈k alɛɛc. Kë luɛɛl tënë, aluɛɛl ke ca thok cuɔm. It's okay. Apiɛth, apiɛth, jam. Kë luɛɛl tënë, aya lɛɛc acïn këdït bërë lueel. Kë luɛɛl, yïn Amer, kë lɔ yïn Mathiaŋ Nyɔk, gäm yïn Mathiaŋ Nyɔk, ee kë la yum arëët. Athiäŋ wai wäär riëëc wan ë yen, wak ë rɛ̈ɛ̈k ke, ku wak ë mïth ëtök. Ɛn cɔl Ayuen Jɔŋ Rɛɛc cï man, cï wek ë piŋ anaŋ Maulana Rɛɛc Aliɛɛr, ë wën wään määth. Yen man ë kë luɛɛl yïn Amer aya lɛɛc ënɔŋ yïn, aya lɛɛc. Kënë yïn wëi aa tɔ̈u ya gut ke kööldä apiɛth ë Bɛ̈nydït. Wëu yɔ̈k Col Mayɔm, Acol Mayɔm, yïn cuk muɔ̈th, ku yïn bï rɔt jɔt riɛn ke Yakoba. Kënë alɛ̈k wek ke kɔc cï guiir tënë kadël. Yak Col Mayɔm, yïn mɛ̈ɛ̈th wut Pagɔ̈l, ku yïn mɛ̈ɛ̈th wut Abɔ̈dït. Nhialicdun tɔ̈ kënë yïn. Yen kënë yen ke jam diɛ̈ kënë. Ɣɛn wän thiɔ̈kë. Amer. Mathiaŋ ë rɛ̈k kënë wɛ̈ɛ̈n. Ɣɛɛc ke dhiɔp. Ku ka ɣɛɛc ke dhiɔp ë Khartoum abac. Ee jiël tiëk ënɔŋ en. Ë tïŋë, ku nɔŋ ku ɣo thiɛɛi, ke ka bä bɛ ca bɔ̈. Kënë aya lɛɛc ënɔŋ yïn. Yïn cä jiëë piɔ̈u, ke kɔn yïn Athiäŋ gam. Ku raan wɛ̈tdu ë ca piŋ, ku lueel, apäl, ku päl ke dhiöök cïn dhiɔpë. Akën ŋïm göök, ku ka ya gam në cieŋ ŋic, riɛn ke rɛ̈ɛ̈c mïth, ku riɛn ke mɛ̈ɛ̈r rɛ̈ɛ̈c, ku riɛn ke kuan Pagɔ̈l, aya në gam. Ee kënë, aduɔ̈n yïn alɛɛc yïn can kë bɛ̈ɛ̈l dhök yïn, mama, athiɛɛi kënë yïn agut cï thaŋdɛ. Ku yïn bï rɛɛc, baba, aba kɔn bɛ̈i, ku jɔl ba kuandun ba jäl tääu ciëën. Ëmɛn ee kënë alɛɛc, athöör yïn ke alɛɛc. We akutnhom cï bɛ̈n tënë, kër Mathiaŋ Nyɔk. We cak leec në rin ke Yakoba Bɛ̈nydïïtda. Na bï ya döt en thiëëk, kɛn bï kuarkuar Jacob Malith ba jai cɔɔl, wën ba jal bï ŋatë. Wut Adöl, dhiënke, ruɛike, mɛ̈thke, wut Abɔ̈dït, ŋɛ̈ɛ̈r Pagɔl ëköölë, ruɛike ku mɛ̈thke, wut Koc, ke ye panɛɛda, paan Bor, kɔc guëër, kɔc thiak röth, we ca loor ku we ca muɔ̈ɔ̈th, rin kë rɛc Akuɔ̈k. Na ba jam kë wɛ̈tdiɛ̈ ya lɛc, acïn të dïït kë bï bɛ lueel. Mapur cuk bï jam arëët nhial wɔ lan wɔ cï kë piath acuk lööm, Adöl ka lëu bï wɔ jäl thɔn. We ca ke muɔ̈ɔ̈th rin kuɔn wut Adöl, piny ë wakɔ̈u kɔc ca ke ber nyic. Bɛ̈nyda ku ye wänmäthda Malony Akau, Professor Kanjök, ku kɔc cï guëër. Wut Adöl aya lɛc, kë buk kɔn looi, ba kɔn lueel aya lɛc ë tɔŋ week. Ku we ye nyin töŋ de paan Bor, we piath wut Adöl, we lii, ku we ŋäär wɔɔk, we lii ku we nyic käŋ, we lii ku we maŋeeny. Nyin ë wut Pagɔl yic, Pagɔl amit piɔ̈u laŋ we, we wut Adöl. Laŋ munasibat cï röt looi ke ŋuan paan Bor. Kɔc cï röt jɔt cï wut Abɔ̈dït leec ë Adöl. Të lɛc cï ke kɔc leec aɣet cï ke tɔ̈u wɔ thïnë, raan ë looi thïn ë cɔl Kuɔl Nyɔŋ Rɛɛc, yen ke looi thïn ku thou. Wäär len Kuɔl thiɔ̈k, wut Adöl ke wɔ bï leec, wɔ wut Abɔ̈dït, wɔ bï cɔl nyic paan Bor ke kï thiɛɛda. So wut Adöl we piath, we piath wën wɔɔk, we cï wɔ cuai të wën, piath arëët. Wut Pagɔl, dhiën Adhɛŋ, we ca leec në të cï we tɔ̈ ku bɛ̈n cï we bɛ̈n. Piath, yïn wut Adöl, karathi kua alääu yiic. Deŋ ëkööl ë kɔc cɔk liu. Security të cï kɔc gäu cie kënë, acï kɔc ë dɔc bɛ̈n. Fa ke cɔk wɔ lääu ka kɔc juëc cï bɛ̈n, aye Pagɔl. Abuɔtdït cï bɛ̈n akɔɔr tɔ̈ kenë kek kɔ̈kë ɣön kɛn cïn kek keek. Pa kë cï rɔt looi ka. Wut Adöl acïn kë ye lueel. Kal ciëth atɔ̈ kën wek ke wei wut Adöl. Të wäär yɛn käŋ luɔi thïn. Buk we cie lec wutde. Paan Amerika, alɔŋ kɔc cï röt lɔ cök ke mïth piath. Ku yïn wut Adöl acïn kë geer rɔt. Tɔ̈ Baibol ca nyiëë bun. Luɛlkï rɔt looi man ee kë cï rɔt kɔn looi, ku jäl dhuɔ̈k piny, ku luɛk alɔŋ cï rɔt looi, lakin ee kë cï rɔt looi thɛɛr. Ee kënë ee kë looi thɛɛr wut Adöl, ku aca dhuɔ̈k piny. Bïn kuɛɛt kɔ̈k aba ke piööc. Mathiäŋ Nyɔk ë tɔ̈ Amerika, ku acakë piŋ, na de ke cï thiik, akuɔckë guɔ̈p. Yïn lɛc arëët Professor Kanjök, yen ke tëde kën kɔc aa röth deet. Kɔc cɔk kënë dï ke yïn Adöl ku Mathiäŋ. Mathiäŋ ë laŋ mɛ̈th ke Adöl, kɔc kën cï ke ciëëŋ, kɔc cïn ke rɔt nyiɛc nyuɔɔth. Ayen piath, be kënë bï muɔ̈th thïn paan Bor, bï raan gam raan mec, raan bï këde rɔt lëu. Ayen piath, we cuk leec. Kë thiin ba lam wei tɛ̈n, Mathiäŋ akën tiŋde puɔ̈l. Yɔm Acäŋ Nhial Pale, ë wɔ dhiëth mïth ke dhorou. Ye ŋö ye lueel ake puɔ̈l, cï puɔ̈l cï lɔ nɔ? Mïthkua atɔ̈, tiŋda atɔ̈. So kënë akɔɔr bï tɔ̈ ya. Kɔckuɔn ke dhorou aa kɔckuɔ. Ku Yɔm atɔ̈ kën wɔɔk. Në Yɔm cï tɔ̈ kën wɔɔk ee kënë dik. Pa raan töŋ kɔc cï luui ë kënë yic, aya gam. So Yɔm atɔ̈ kën wɔɔk, ë bäk nyiɔɔc aya. Acuk lëu bï lueel raan cït kën bï lueel ake jäl cï lɔ nɔ. Ku ë wut acï dhiëth lɔŋ wɔɔk. Kɔc rɛc akuɔ̈k, yen ke tëde. Acï ŋic rɔt geei lɔŋ wɔɔk, acï ŋic rɔt geei lɔŋ week. Yïn wut Adöl, Pagɔ̈l nyuc ë tar bɛ̈n nyuɔ̈i ke Kërthiani ke nyuc yen nyuc Pagɔ̈l. Ku cɔl akutnɔm ku nyiɛc cieŋ, ë tɔ̈ kenë kɔc. Raan cɔl Rɛc Akuɔ̈k ë raan cï wɔ luɔ̈i, ku wɔ ciëëŋ. Rɛc Akuɔ̈k lɔŋ wät ke 13. Ku ke kɔ̈k aa lɔŋ kɔc, ku ka cieŋ Rɛc Akuɔ̈k ke wut, Rɛc Akuɔ̈k ke wɔ luɔ̈i. Bï wɛ̈t nyök bï wɔ bï luɔ̈i. Dhɛ̈ŋden cï dhiëth ë wɔ luɔ̈i. Ka ë kuan piɛth, ë kuan piɛth, ë kuan Rɛc Akuɔ̈k, ë kuan ë cieŋ. Cï man cï wek ŋiɛ̈n ciëŋkɛn ke tɔ̈ ke ke thïn, akɔɔr piɛth, akɔɔr nhiaar wut, ku anhiaar röth, ku anyic cieŋ. Yen kek tɔ̈ wut Pagɔ̈l, we lec keek, pïïrduɔ̈n acï rɔt geer, we tɔ̈ aya, acïn bï rɔt geer. Pa we cak leec, lɛc atɔ̈ arëët, bï Rɛc Akuɔ̈k bäk kum walë, ku Rɛc Akuɔ̈k ë rɔt cuai ëtök, rɔtde, ke yen la ŋiɛ̈n ë wuɔ̈r juëc, ɣɔn yen ke thiëk thïn kɛɛrke, kɛɛrke ayeke loop yiic, ku bï raan dɛ̈ ben ke lɔ thïn. So we cuk leec. Yïn Mathiäŋ, paandu ka cïn kë cï Mathiäŋ yïn piɛth. Acïn kë bï jɔu kë ben kë yï dhiit ë lueth. Yïn piɛth, kë cak rɔt looi të lueel Adöl ku lueel Abuɔtdït, acie riɛɛtden, ee cɔk thiëëdu, ŋa lɔŋ tiiŋdun. Lɛc cïn ë lec cïn liu. Ku raan lɔ raan tik ke cï bɛ laŋ break, ke laŋ ë lɔ ajatha. Ku yeŋö tik la gäu ajatha ya, alë bï raan de thiëëc ë yeŋö manë. Lakin kɔc aa kɔ̈ɔ̈c kenë yïn, apiɛth arëtic. Tiiŋdu ka, wut Adöl ka. Wɛ̈t luel kut tënë ëbɛ̈n, acï Reverend Machar Marou, acï lueel ku yen ke wɛ̈t bï wël acieŋ. Cïn kë ë riëëu ye tök, riëëu ka yï kɔc tim, ku riëëu ka yen bäny yök kɔc yiic, ku riëëu ka yï Nhialic yen athiɛɛi bɛ̈i, riëëu ka yï Nhialic yen cäm aye bɛ̈i, riëëu ka yï Nhialic yen löŋ aye bɛ̈i. So, bäk röt riɛu. Tiŋdu ka kuac cïn kë le yïn. We cie kuan ë jam, we kuan rɛc akuɔ̈k. We kuan ë dhiëth ke cï Nhialic ke thiëi, we kuan nyic käŋ. So, acïn kë dït ba lueel yïn. Yïn Amer Nyuɔɔn Nhial, alɛɛcdu, na cak bɛ bï lɔ rac miäk, ke pa gɔl lɔ piɔ̈u miɛr, mit piɔ̈u ë guɔ̈u. Na cak bɛ lɔ rac, ke wut Abuɔdit amit piɔ̈u, ku wut Adol amit piɔ̈u, ku panɛ̈ɛ̈rduɔ̈n Koc amit piɔ̈u, ku kuɛɛt kedhia, në kë ca looi, ba mony cï tiŋde lɔ ijaza, ku abï dhiac ke la bɛ̈n, ba gam. Ayen pial, yïn raan piɛth, yïn raan läk arëët, yïn läk, yïn läk ayïn cï tak, yïn läk ayïn cï cuëny, piɛth arëët. Ë paanë, piɛth kɔn rɛc akuɔk aba jaŋ yïn. Paan cïn nyan moor thiaak thïn, yen ke tiŋ dït rɛc akuɔk. Ku paan cïn yï thiaak thïn, yen ke tiŋ de diäk de rɛc akuɔk. Ë raan tök cɔl rɛc akuɔk ke thiaak, ë? Lɔ nyande thiik, ku lɔ wënde thiik. Ayen pial, ayen pial, yïn ë lɔc Mathiäŋ në col nyan cuer, apiɛth en arëët. Caka, të yï wöi mony nyan kuc ke të yï wöi Mathiäŋ. Lan ayï lueel Mathiäŋ ke rɛ̈ɛ̈r kenë ɛn, ku ke nɛ̈ɛ̈r, yen aba gam. So ya gam, yïn raan piɛth, ba col mac, bïn wɛ̈tde piŋ, ku en ë thur rɛc akuɔk. Ba ya lɛc ë tɔŋ yïn, acïn kë dït ba lueel, kë cï rɔt looi man thiinë, we yï wut Adol, ku jël Abuɔdit ku cen. Akën ya cï Malual Yuaŋ lueel, yïn mit guɔ̈p arëët, ku yïn bï laŋ athiɛɛi. Kë cï rɔt looi man kööl ku man thiinë lɔŋ rɛc akuɔk, aba jäl a piŋ miäk kööl, ë kë thiekic arëët. Ku aya lueel aye bɛ̈ndu, yen lɔŋ athiɛɛi dït cït kënë. Kënë abï jäl lueel miäk, abï col Macir abï la cɔl yïn, abï col thii Makän abï la cɔl yïn, abï Maulana ë ma rɛc, ku kuan rɛc akuɔk abï la cɔl miäk. Ku kënë aba laŋ, aba ŋïn miäk duur yï nyin, ku alueel athiɛɛidu, yen ke looi kënë kööl ë ke cï wɔ nuaan arëët. We rɔt lëu, wut Adol, we cu leec, takë waya, piath arëët, we lik we ŋär wɔɔk. We lik we ŋär wɔɔk, ku löŋ atɔ̈, ku ŋenyduön ë wɔ jɔu. We piath arëët, ku we lɔŋ riëëu, aluɛnhduön ayek jɔ̈ɔ̈ny, bï en we yiic ka luel amat we ŋa? Ana we kuan ë löŋ, we kuan piath. Kë thiin acï Maulana lueel ba guɔ nyuɔɔth. Wɔ lɔŋ wan math ambassador, Mayɔm Aliɛɛr. Nyac ɣɔn ë cï thiik wek kɔn yï kan diöök atɔ̈, kek aa kɔ̈k ë tɔ̈ thiik yic. Ee thiŋ dït arëët, thiŋ dït arëët, thiŋ piath. O na wäär ke mɛnhde bï dhiëth, ku ka bɛ bï laŋ bɛ rek kënë tik ë maath. O tɛ̈n meth ë bɛ bï tɔ̈. O ka cï Mayɔm bɛ luel wäär lueel bɛ meth cɔt tɔ̈ kënë ɛn, ke nïn ke ku bɛ bɛ dhur. Ame me ku burden. O rɔt bï kuei piŋ, we rɔt bï kaak. Ake nïn ke ɛn tɔ̈ mahakama yic wan yen. Ku wan maath col dït nhiac jam ënë, ku wan maath Jɔŋ Makuac. Wɔ tɔ̈ lukic, ke nïn ke ke diäk. Luk ë rɔt lëu nhiam manë, awɔ cï nyɔŋ rɛɛc yen ë cɔɔl, nyɔŋ rɛɛc apuɔk acu lum ë thelemu lɔŋ wɔɔk. So, we wɔ thel run ke ŋuan kënë. Na nhiaar, bɔ̈ Mer Nyuɔɔn ë Nhial, go rɔt lëu ku tuenyde. So ya luel ke yï thiɛɛtu, ku ka ya thiɛɛidu. So yen ke kë cï rɔt looi. Yïn Ameer, paandu ka, acïn kë bï lueel Mathiaŋ, Mathiaŋ apiɛth. Ee yïn man, yïn man, yïn kuöi, piath ka cieŋ ade yen ka nhial lueel mony an kuc tënë acï leec, cï Adöl acï leec. Lakin wɔ Pagɔl, wɔ tït, alɛɛc aa kɔc cï rïïr kënë kɔc cak luööi. Lakin wɔ jäl buk yï bɛ leec, ajaku tiit kë ba luöi wɔɔk ku kë ba lueel. Acïn këdït ku cɔɔl cɔl Pagɔl acie kɔc kɔc diŋku. So, wai rɔt piny, ku jäl wɔ kɔn deet, acïn kë bï lueel yïn manë, lakin buk wɔ bï thok jäl dhuɔ̈k Adöl miäk, raan ë ya raan piɛth. Ku ayen kek buk jäl looi yïn bï jäl bɛ bɛ̈n, wɔk aa thok jäl dhuɔ̈k. Ku paandu ka, riëëu wɔ Mathiaŋ, Mathiaŋ apiɛth, Mathiaŋ apiɛth wɔ yiic. Mathiaŋ apiɛth wɔ yiic, wɔ yï Pagɔl apiɛth. Yen ka we nyïïr ka Adöl ke nhiaar, we cu leecdï, ayen kë ca gɔl wälë. Na kë ca gɔl we nyïïr ka Adöl we cï paan Bor aca dhuöt tëde, bï raan kën ŋin guöu, ku ke thiik, ku gam, ku guiir kɔc cï manë, alɛɛcduɔ̈n ka, tiŋduɔ̈n cï kɔ̈u bɛ tɛɛm we nyïïr ka Adöl, lakin na yuku bɛ̈n ke yak nyiic, wɔk aa yïn wɔk athiɛɛi ya wɔ kɔn gam, ku ba jäl la tueŋ, we cak leec rin ke diäŋ dït. Yen kuar kɛn kë raan dït aguɔ cɔɔl bï wɛ̈ɛ̈r bï guur. Kɔc dït ka Ameer Nyuɔɔn, dït col Macäär në yak lueel atɔ̈. Raan tök ë Lönh Madul Cäŋ Mayɔm Nyuɔɔn. Atɔ̈ ëtënë arɛ̈ɛ̈r ɣöt kɔ̈u lɔ̈ɔ̈ŋ acan anɔŋ. Ë ya raan cï ŋuɛ̈ɛ̈n kɔc cï yuiir ë cï tiaam arɛ̈ɛ̈r kënë wɔɔk. Apiŋ ë mic dɛn. A thura kuɔ ka cï ke wei can wɔ cï ke gel nyin sitara. Kɔ̈k Ameer. Ayaŋ Riɛŋ Keer. Atɔ̈. Awɔ kɔc thiɔ̈k tënë nɔŋ tiŋdït ë yak piŋ röl ke jam, ku bï kuɛɛr ë dhiith, bï nyuɔɔn dhiith. Aya Ayaŋ Riɛŋ Keer atɔ̈ ciëën tënë ëdë. Yen ke koon ë Ameer Nyuɔɔn. Ë kɔ̈kkë arɛ̈ɛ̈r kënë wɔɔk, ku ka läŋ kënë wɔɔk, kek aa dïr de Ameer Nyuɔɔn. Jël col Macäär, jël bɛ̈n. Yïn Jɔk, ku Mabiöör Jɔk Makuac ë kö, kën tïŋ. Ca duɔ̈t tïŋ ë Jɔk kënë. Jɔk Makuac, ku Mabiöör Makuac, col ë jäl. Mayɔm, Rɛɛc Thuet. Nyan nɛn kɛ̈i ka. Acï ber bɛ ya Mathiaŋ ba bɛ jal akɔɔr ku yen lɔ ku tïŋ. Ai wek aa röör ka Ameer. Dɛ ba mar can bï Ameer ɣɔn ma bï nyic, ku ba nyic we baai. Athiɛɛi Ameer Nyuɔɔn rɔt lëu. Ɛn muk makarapon ɛn ë cɔl Kon, ɛn ë mɔny Koc. Raan de në muk makarapon ë dɛ we cɔɔl, ë Rɛɛc Thuën Adiɛɛr, ë mɔny Koc. Wɔ kënë aya Abuɔdït, kënë aya Döl, lok guɛɛr töŋ Ameer. Athiɛɛi da cuk gam yïn. Mayɔ̈ɔ̈kdït. Ɛn cä bun aca mɔ̈ɔ̈th Michael Machar Marou. Ɛn cï röt thii, kënë nyi thii, ku nyan thiak, we ca ke mɔ̈ɔ̈th rin ke wun ku wäär ku jɔŋdït lɔ jik. Ɛn cï wut Abuɔdït Pagɔl aca mɔ̈ɔ̈th, kɔc juëc arëët aca ke, acï kuöc ke rin. Të kën raan we ya ke mɔ̈ɔ̈th rin ke marhum Mahandis Kuɔl Nyɔk. Ke ya ke mɔ̈ɔ̈th kan, my friend atɔ̈ tɛ̈n, Malith Jɔŋ Akuak, General. Le ban we mɔ̈ɔ̈th rin ken ca yen we kuöc wedhia. Wɔ ka ke kër thiik, shirkat, wën marhum Kuɔl Nyɔk, ku Ambassador Mayɔm Aliɛɛr, ku jɔl aa kɔc juëc kɔ̈k liu tënë dewä. Pa kɔn ker wä thiëk ka juëc arëët acuk ke lueel ka ke miɛt piɔ̈u, ku ka ka lɛɛc, ka cï ke bɛ dhuɔ̈k piny tënë. Pa yen ka ye wɔ dhɛc ku dhuk piny aa lɛɛc, yen ë tɔ̈ den ɣɔn cï wɔ yen aa lueel. Wɔ cï thiaak, ku cï ɛn man jam tënë cï thiëëk, cï thiëŋ ë nyanë. Pa nhiɛɛr ë kɛmkuɔ ë tɔ̈ wën thɛɛr. Cï raan lueel nhial ku lueel Col Macar, ë riɛl kën kɔc. Pa ye thiëëk ë nyiɛɛr ayek jäl abï bäk yiic, lakin rëër ë tɔ̈ wën thɛɛr. Cït man arëër wäär tɔ̈ wuɔ̈r tɛ̈ɛ̈n, Abuɔtdït ku wun ë Col Mayɔm aya wun tök, aye kuc thok ye ŋa ya Abuɔtdït ku ye ŋa ya Dol cie jur kɔ̈k tɔ̈ thïn, aye lueel ke wun Abuɔtdït kenë Col Mayɔm. Ë kën aa lëk ke Bor, naŋ thiëëth acï bɛ̈n bei ku lueel kɔc aa lɔ Bor. Wɔ cï bï jäl Juba tën ɣɔn yï Col yï Marum Makërthiɔ̈ɔ̈ŋ, lɔku wuɔ̈r akemic arëët. Wɛ̈t ke Abuɔtdït week, wek wuɔ̈r kuɔn abï tɔ̈ kuur ke wël atɛ̈n. Acï we piŋ ɣɔn ku lueel aka naŋ kë looi wun Col Mayɔm, awe bɛ̈n ke röt thiic. Ayuk ke thiic ku lueel aka röt thiic Abuɔtdït, röt thiic Abuɔtdït lak piny wek ke tim lɔn tärïtï, ku jam kɔc. Na ɣɔn cï wuɔ̈r aka kueth lekë, ka cï we piŋ abï cath ëtök abï la Bor abï kan tɔ̈ Kondukur tɛ̈ɛ̈n abï bɛ la Mangala, bï la Bor. Na lek ke Bor ka luel awɛ̈t ka Abuɔtdït abï la jam ku la wek wɛ̈t ka Dol ke wɔ cï ber puɔ̈u. Roŋdɛn athööc të yen ke toc man ma yï wɔ bï jai cï wɔ cath ëtök. Abï lɔ, bï lɔ Abuɔtdït tëtï abï lɔ tonyduɔ̈n tï. Ber kë jäl bɛ la jäl abï bɛ la lɔ liaau. Ba jäl kuc man ë cï jäl thiai, ka thiai ke cɛn ciɛth keke. Na tɔ̈ kë ya, kënë ke ye tɔ̈ ya. Na cï tɔ̈ ya, ka bï kënë thiai ke ye ke mat. Yen ke ke lɛ ba luel kënë. Col apiŋ wɛ̈t röt tɔ̈ wɔ ke rɛ̈ɛ̈r tëtï ɣöör nhial. Ɣɛn ë piɛc bɛ̈n, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r tɔ̈ wän yen. Na ŋɛk ke yɔ̈ɔ̈k ku luɛl, ke tëdiɛn buk jäl a lueel, cïn kë lɔ kɔn wiëc, ku acï cath cak liu dhatu. Ba lɔ̈ŋ në cï lueel, aba tääu lɔ̈ŋ yic, lanu ë kë lɔŋ kɔn bec ë dɔm, ë cï bur cök, bɛ̈n bɔ̈ kul nyin tën. Ka naŋ amatdɛn cuk bï looi tënë, wɔ ya döör, ku jɔl a kɔ̈k kɔ̈k. Kɔc abï lɔ̈ŋ, na ɣɔn miäk duur ke lir pan akem, go la bɛ̈n kënë jɔt, go la bɛ̈n ke cï ber jɔt ke cath ëtök. Pan ë tɔ̈ ya na la lɔ̈ŋ alɔ ku le la pan akem ya, ka bï dhap bɛ̈n ke cath ëtök. Ku ka ba dhiac ke yak ke neem yadë. Na cï bï cak ke lɔ ku le dhuur, ma ka bï bɛ tïŋ ke ye lɔ ku le dhuur bï ŋö looi, ka naŋ kem dɔ bï jäl bɛ ŋɛi tiɛŋ en wek. Ku ka ya kem piɛth cï yɛn a thïn ëmën. Kë lɛ ba lueel ke ye kë koor, ke cïn alɛɛc dïït ba col ë luɛɛl tɔ̈ wën, aa ka ye ke nyuɔɔn nyin, lanu ka piɛth acï kɔc ke lueel ënhial, ka cä ke kɔɔr ba ke bɛ cop thii, ke ka piɛth cï ke lueel kë. Raan yen ë cɔl nyuɔɔn ë Nhialic nyuɔɔn, naŋ ameer. Ë wɛ̈ɛ̈r bï yen man kɛ̈ɛ̈c ku tënë ka wɛ̈ɛ̈r ë raan dït arëët. Pa naŋ ŋeny cï lueel tënë naŋ ŋeny Adöl, yen kën akën Marɛɛŋ. Wɔ ka dɔm pïïr Bor run 87. Wɔ ka dɔm Marɛɛŋ. Ke jiëc akɔɔr bï jäl Madiŋ, bï reinforcement laar pïïr Bor. So, ke ka bï la bɛ̈n, lɔc ka ke bɛ̈i pan ë wël, ku ke tɔ̈ koti, le ke bɛ̈i ku tɛ̈ɛ̈u ke Marɛɛŋ. Naŋ rem cï dhuɔ̈k në Marɛɛŋ tɛ̈n adhiɛl ke nyic. Yen ë bɛ nɔ̈, abï thou cäric, aluel aka cï baai bak kic ke wɔ pïr. Yen ke nɛ yen thïn. Pa yïn ameer, ŋeeny wuur, ku bï naŋ të bï yen ŋeer atɔ̈ kenë yïn, ke ye jäl looi ke koor, dun ë paandu la cieŋ. Pa ke ye cɔl bï kɔc ɣök, yïn ameer, ku yïn kaman. Ë rɔt gɔl cuɛ̈ɛ̈r, tɔŋ ë rɔt gɔl cuɛ̈ɛ̈r, ba raan cï ke tɔŋ, yen ke tï tɔŋ rɔt gɔl thïn. Aa ba raan laat ke tɔŋ ke rɔt gɔl ya, ku jɔl lɔ bï ya tɔŋ dït arëët. Pa na naŋ kë cï ya man piɔ̈u, ke ye them ba looi dhël tɔ peei. Ku duɔ̈n yï nyin ë waar, ë ba yï nyin waar raan ë jam nhial ku le tɔŋ ë rɔt gɔl ka nyin ë yadë. Duɔ̈n yï nyin ë waar naŋ en ke luel wen kamandu. Tom jam kë yen tɔ nyin piny, cï yen kën ë yï nyin gɔ̈t piny yen ë kuak kɔ̈u. Yen ke caŋ de jam kë yen tɔ nyin piny, anaŋ kë tɛɛr kë, ke ya kë tɛɛr ku wël riiu röt, ku wël atueŋ apiɛth. Yen ke kë lɛ ba lɛ̈k yïn. Kaman mony ameer, akuɔc yen ke kë jal tïŋ guɔ̈p. Ku ka, akën a raan dït arëët. Ma cï yen kë diɛr nhial ke röt thii, cï cuaŋ aa nhial. Kën cuaŋ. Pa yen ë raan thii. Pa, pan America de ku ka naŋ ka ye kɔc riɔ̈ɔ̈k guɔ yadë. Cie ɣɛn lë bï tak, ka ye cieŋ cïŋ en kënë tiŋden wäär, cï ŋiɛc ye luel acï lɔ ajatha. Ë bï ata. Alë bï tak, cï nyande bï gam bï thiau ka cï tiek bɛ lɔ ajatha. Pa ka ye kɔc riɔ̈ɔ̈k guɔ ka ke yadë. Pa wël yic ke ka cï röt looi ke, bɛ̈n cï we bɛ̈n, ma wec juëc, ku bɛ̈n cï wɔ bɛ̈n, wɔ juëc, ku ka nyic. piny anaŋ deŋ, ku piny amec, ye cɔt cïn deŋ wën, ke mɛc ë piny, ë të dïït ayadäŋ. Ku wɔ cï bɛ̈n nhial, wɔ bɔ̈ nhial, kɔc juëc arëët aake bɔ̈ wën miäkduur, ku ka cuɔl tënë kënë ke tiitkë. Berku bɛ bɛ̈n nhial, berku bɛ rëër, ku wek aake tiit ku keek. Fa ënɔŋ raan cï muayit guɛl nhial, bï kɔc dac aa bɛ̈n. Ma ye lueel adiäär acï röt tëde ajɔt, ma yen ke kë gäk wɔɔk, ee këde diäär ke wɔ gɔ̈u thiic kedhie, pa acie këda wɔ röör, ku ka cie kë naŋ të looi ye thïn, ee këde cï cäk ken ë Nhialinyden, acie röt tëde ajɔt. Pa yïn ya thiëëk ke ye bɛ̈n, acie këde thiëŋdan wɔ pɛ̈i. Këde wɛ̈ɛ̈r akër, ee kënë, thiic juëc aye ke loi hotel thii, naŋ kë ye cɔl pyramid atɔ̈ tënë. Hotel dïït yen wɛ̈t hotel Silikana thɛɛr. Ënɔŋ ɣɔt kɔ̈k tɔ̈ lɔ baai nɔm tëtï yen yï Freedom Hall. Ayen ke kɔc laar thïn. Acï kënë, acï wɛ̈t. Laani kë tï lɔ bɛ lɔ thiany thiany ala ba yï kuc thok yɔŋ bï bɛ kɔɔr tën. Ku kë tï acïn käŋ ë cuɔl luel cï man jiɛɛm kɔc tënë ke. Yen luel ku dɔc luel, ku dɔc luel, la ku lɔ kɔc diɛɛr. Ke këdɛn acïn yic diɛɛr ënɔŋ yic dhïc wei adë ku ke piath kënë, ke loiku tënë. Ka kënë acie ka kuc acie wär. Cie ke ka ye ke guɔ̈r piny yen tëtï të ye kɔc lɔ ke hotel ku yiic. Ku kënë acïn këdït dan bï riɔ̈ɔ̈k, ku këdï anaŋ ka ye ke riɔ̈ɔ̈k. Na luel ku manë, ku luel ka looi, luel amer këdï adhil lar hotel yic, ka naŋ ke riɔ̈ɔ̈k, ke na monyde. Kë baai acï rɔt bɛ lɔ cieŋ apiɛth ënɔŋ kë lɔ nyin ada miäk cuɔl kany, kany wën cïn kë lɔ yï Pyramid, yï Freedom Hall, yï ɣɔn hotel yï kɔ̈k tɔ̈ tëtï. Pa cïn kë nak kë thek dɛn yic. Acuk tääu tëde ku yen kë të ye jiɛɛŋ looi thïn. Na kë ye cɔl bï nya tɔ̈i, kë ler paande yen ke kë looi ku tënë ku yen ke të cï raan bɛ̈n lɔ thïn. Ënɔŋ juëc cɔl Culuk man acie lɔ hotel yiic. Ke tɔ̈ medan yic, ënɔŋ medan tɔ̈ yï Gudele, ke ka yen ke këden looi thïn yom Thebit, au yom ë laat, ke ye bul dïït, ku ke thiik. Pa thiëŋdɛn, ayï ku të luel ajɔlku thiik bɛ̈ɛ̈i të yen ë luɔi thïn, pɛlku hotel, ee këde kawaja këtï. Ku buk ku puɔ̈u ya looi cï man bï ke piɔ̈ndu ba ya lueel, bï kɔc puɔ̈u ke mit piɛth röt. Pa wɔ bï dhiac kë wɔ yɔ̈ɔ̈k, ku wek ca ke leec rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ka thii ba ke caal, ai wek, wek kɔc ke köölë, lueel raan camera. Lueel na jäl raan ëbɛ̈n, lɔ wek lɔ ku wek tɔ̈ rɔt can bï wek kan thur, can acïn thur apiɛth, ca lööm, ca lööm nyin tök nyin tök. En ke kë ciɛɛl ë kënë. Abun abï lɔ̈mde bï thɔn. Ku na ba abun bï lɔ̈ŋ, ke ka kuɔ kan ë cuk ke guɛɛl. Ku acï Melinda ku ye awulëndiɛ̈ acï nyiɛɛi lueel ënhiɛ. Na de ke nyïïr ka dööl, we bï cath we bï ke thiaak. Ayuku kɔɔr paan ënɔŋ ke nyïïr. So, liɛpkï bamda. Akan kënë bï abun bï mar we, ku ba mar we wut Pagɔl, ba mar kënë kër Col Macar. Ku pial, ku bï bam nyïïr kuɔ bï ɣɔɔr. Na bï ke tënë wën nyïïr kɔc Col Macar tɔ̈ baai, ka luel ke cï paan cï luɔɔr. So, cak kɔc bɔ̈ wɔ kɔɔr bï nyïïr kuɔ lɔ. Kɔc ŋuɛ̈n kuɔ niɛɛdë acï gup pial. So yïn abun, wek kɔc cï guëër, alɛ̈ŋkë. Paan Adöl yadë, runy riääk cï kuec gäk ke cï nïn kä. Aguëël ku yadë, yïn abun, wek kɔc cï guëër. Agut tënë, ke abuna Michael, ba lɔ mic. Shukran. First and foremost, I want to say congratulations. Ke cuk ke lor ku wɔ cï piɔ̈ɔ̈th miɛt. Nɔŋ kɔc kuɔ, ke lɛc ë lɔ tueŋ, ku ke lɛc dït arëët. Yen ënɔŋ kɔc juëc ku cɛn rin cïn kɔ̈k, ɛn aye luel, ɛn ë cɔl abun Abuɔdit. En ke tën a cɔl thïn raandë, tɛkdɛ bï Abuɔdit kɔŋ ŋic. Aye luel kënë abun Abuɔdit. Yɛn Abuɔdit aa kɔc nɔŋ pïïrden wun thɛɛr. Ku të cï ke raan ë nɔŋ ke ye door, en ka yen Nhialic luui ke ye. Ku na ye raan cïn ke ye door, ke Nhialic cï bɔ̈ tɔŋe. Athiɛɛi Nhialic pïïr. So, wa body den ke të lui rɔt ka. Ka manë acïn raan duɔ̈n cï thok röör ka thɛɛr ɣɔn, aa rin ke wun ku wä ku jɔŋdït la jëk ke ka lui ëköölë. Acan abɔ̈dït aca leec, especially wut Pagɔl. Në lɔŋda tɛ̈n, ke ka cï ke lueel kedhie athök. Ku luɔi de köölë luɔi dït cɛn cɔk gɛ̈ɛ̈r ëtec. Acïn lɔ̈ŋ cït kënë cï rɔt kɔn looi, bä abun bï bɛ̈n thïn ke juëc këlä, raan yen thiëk ke ya abun, yen ka cuk piŋ në ke Reverend Samuel Mathiaŋ Nyɔŋ Rɛɛc, yen aya abuna. Raan dɛ̈t cï bɛ̈n, Reverend Reuben Mathiaŋ. Reuben, yïn bï rɔt jat nhial, yïn bï kɔc muɔ̈ɔ̈th, you wave them. Thank you. Abuna dak nia. Raan dɛ̈t cï la tääu ke one of the best men, Reverend Jacob Mayɔm Kon, yen atɔ̈ tɛ̈n abuna. Abuna, thank you very much. Abuna dak në. Raan dɛ̈t cï bɛ̈n, Reverend Abraham Mayan Kon, yen atɔ̈ tɛ̈n ya kën wɔɔk. Reverend, you are most welcome. Raan dɛ̈t cï bɛ̈n, Reverend Daniel Kelei Akon, yïn cuk loor, Reverend. Ku jël a raan cï Reverend, ku yen aya abuna ya, ba jäl maar thïn ciëën. Yen ke me General Jacob Malith Jɔŋ Akuak, yen ë raan töŋ abun. Yen ë administrator, ku ke abun, ku ke general, so ë raan töŋ dak në ya. So ka ke abun kuɔn cï bɛ̈n ake, ɛn ke abun Michael Machar Mareni Jɔk, an ë raan baai tɛ̈n, kënë nyan wan määth, ku na le lueel dhïth cän kuaar. Nyïïr kuɔ, we cak leec wut Adöl, we cak leec kɔc kuɔ. Na ye kɔc röt tak, ë ka piɛth. Yen anɔŋ kë piɛth bï bɛ̈n bei man kääu, ë ka bï wɔ tɔ̈ thïn wɔdhie. Bï wɔ tɔ̈ thïn wɔdhie, acïn raan dɛn bï liu. Ku yïn Amer, lɔ löm ka ku ka paandu ë bä la yök ënɔŋ yic kadhorona, nɔŋ yic alälai. Ku anɔŋ kë ye diäär lueel, na gɛm tik gɛm miëth, ka lueel ë miëth ca thaal, acie miëth piɛth. Ë miëth cï thiäŋ ë mele, ku ë miëth cïn kë tɔ̈ thïn. Ago na jiëm wɔ jɔl ë, ku nɔŋ kë la wääc, ë ka le yök, ka lueel ke cï tiŋ ye lueel. Acïn tiŋ jam ɛn ë thät apiɛth, ee raan de pei ke ye lueel ŋɛk ë thät apiɛth. Yen lɔ luöi paandu ka. Na kɔɔr ba naŋ mïth juëc, dui thät töny koor mɛn wan määth. Ee töny ë looi kedït. Looi kedït bï raan aa cam, abɛɛr kɔ̈k atɔ̈, kɔc juëc kɔ̈k ë kuat atɔ̈, ku jël aa kɔc kɔ̈k bɛ̈n, ke Nhialic abï miɔɔc ë mïth juëc. Ë kakë, kek aa ka yen ke ba cieŋ. Ku yïn abuna, akɔɔr bï tiŋdu luui, yen ë tiŋdu ɣöria, bï naŋ kë piɛth ye lɔ thuk, en ka ben tönydït aa tuak aya, tönydït ë ben nɔm wei. So, kek aa ka lëu ba ke lueel akë. Ëman abuna, an ba ke cɔɔl, au ben tueŋ kedhie ka abun, ku ka bï lɔ̈ŋ. An ba abun, Reverend Abraham Mayen Kun, aba cɔɔl au ben tueŋ kenë Daniel Kelei, au ben tɛ̈n, raan töŋden abï lɔ̈ŋ abï gam on behalf ë wut Adöl, ku jël a tuany de raan ŋuɛ̈nda, ku ye wan määth, John Chol Mayom, bï en raan töŋduɔ̈n abï lɔ̈ŋ. Abuna, yïn bɛ̈n, Reuben, you come forward. Raan bu wan piny, one of the best men, ka bï jal rït tɛ̈n, abï jal lɔ̈ŋ ë piɔ̈u tɛ̈n, tëden tï. But wɔ bï röt kuɔ̈r në, wɔ bï lɔ̈ŋ looi. So, yïn ba cɔɔl, ba lɔ̈ŋ thëtëdu ba gam, lɔ̈ŋ de tiëm acie looi arït. Aye cuat thïn kë thëtët koor ku tui arït, ka piŋ Nhialic. Ku na ye këdït jɔ miit abï kënë nin, alë ka kuc kë të ler kɔc thïn. Yen athiɛɛi Nhialic pïïr. So ka kua yuk e looi tɛkde ye kë ciɛɛn yan ka cï looi ke cek. Ku kɔc kɔ̈k aa ke looi ke bɛ̈r maybe. So we bï kɔc we cɛk ke lɔ̈ŋ. Yen ka yuk we kɔc, we bï kɔc we cɛk. Ku lɔ̈ŋ abuk looi wɔ rou, na cï thök, yïn yɛn a microphone ku buk guur. Ku bï kɔckë bï röt thɛl ë balaŋden määth. Ku yak riëthkuɔn geer amääth alë, bï riëthkuɔn lɔ ke cïn gup tiɔp, ba lɔ bɛ̈ɛ̈ikuɔn yic. Ku Nhialic ë paannhial abï raan ëbɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈r. Abuna. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wɔ wɔ nïm guɔ̈t piny buk Nhialic thiëëc. Bɛ̈nydït ŋɔ̈ŋda. Nhialicda thiɛɛi ku dɔ̈ɔ̈r. Yïn cuk leec Wäda, kë cïn wɔɔk cɔl dɛ̈r thaŋ cït kënë yïn Nhialicda thiɛɛi. Tɔ wä dɛ̈r, tɔ wä thiɛɛi në ye man kööl acuk pïu piɛth, cuk ke yök pïu lir arëët. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït në kë cïn piny cɔl lir në wɔɔk. Yïn cuk leec në ye ruanë, kë cïn ë cɔk gɔl rɔt, agut en cï bï thök apiɛth në ye man köölë. Yïn thiëcku në ye mɛɛn awäl ajik. Ka cï ke guɛɛl në yïn nɔm yïn Yecu Kërtho, acɔl wɔɔk ke yïn. Ku ya kɔc cï ke guɛɛl ke cï bɛc Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r. Ke kööl amanɔm piɛth cït kënë Yecu Kërtho, acuk ke kän yïn, yïn Yecu Kërtho cï man a wundu tɔ piny në ëmɛn. Ku ke thapooth bï tɔ kënë wɔɔk në ye köölë. Jɔn Col, yïn ye kuɔp rɛm, acuk kan yï cin Nhialic pïïr. Ba piɔ̈u kac në yen, ku ba cindun athiɛɛi ba kan en Bɛ̈nydït. Ku ba cɔk dem në lan töŋ tɛ̈i yïn Yecu Kërtho. Cï ŋath ye wɔ ye ŋɔ̈ɔ̈th Bɛ̈nydït, ka man nɔm kënë yïn ke juëër en, ku aman nɔm kënë aben a wundu, ben athiɛɛi yök thïn Bɛ̈nydït. Jak guɔ̈p ku bï pial në yïn. Yen ke cɔɔk ke kɔc bec kedhie, kɔc naŋ ke gum keek yïn ye kuɔp rɛm lony keek në man kööl Bɛ̈nydït rɛm. Gut en bï nɛŋ lëk, ke na de ke kööl gɛm ameer. Yen ka cïn, yen ka can pial në ye köölë. Kënë acie wɔ ye thiëc në ëmɛn. Yïn thiëcku në ka dhal wɔɔk ëbɛ̈n Bɛ̈nydït. Kɔc aa guɛl në yïn nɔm yïn Nhialicda thiɛɛi. Goku nɛŋ mïïth yïn Nhialicda thiɛɛi cï man ë ke looi në ye köölë. Ke yïn ë tök, yïn ka bï kɔc thii tɔ ke ye nyïïr ku ye ke wät. Aba ke jɔ thiëk apiɛth yïn Nhialicda thiɛɛi. Ba ŋɛk kual cï luɔidu yïn Yecu Kërtho. Ke wɔ wɔdhia yïn ye kuɔp akuɛɛt cök ke nïïm maan ëmɛn. Naŋ wut Adol ku jël a wut Abɔ̈dït yïn Nhialicda thiɛɛi. Ke wɔɔk në man köölë ku thiɛɛi paan jöt cï mat yic në ëmɛn Bɛ̈nydït. Cɔk man de ye köölë yïn ye kuɔp, cɔk ye këpiɛth të nɔŋ keek yïn Nhialicda thiɛɛi. Ba ke yen athiɛɛi kuɔ̈t Bɛ̈nydït ë dɔ̈ɔ̈r, bï nɛŋ mïthken, bï gup pial thïn, ku bïk pïïr apiɛth, ku bïk kɔ̈ɔ̈c yïn ye kuɔp rɛm, cï man cïn ke maat, ku yïn buk dhiac cïn lecku, rin piɛth ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydït. Amen. Na nɔŋ raan nɔŋ piɔ̈u rɛɛc, ke yïn yïn Nhialic, athiëcku, ba ca mɛt kenë wɔɔk në miɛt ë piɔ̈u. Samuel, ku jël a nyan awundu Monica, athiɛɛi kek në rinku, ku ka yïn kek athiɛɛi kuɔ̈t, athiɛɛi cï kum, yen ke thaŋ ɣɔn gɛ̈m ë nyan awundu Rachel, ku yen ke thaŋ cïn kɔc juëc, acï ke dhiëth në wɔɔk, yen cɔk pial ë guɔ̈p cɔk tɔ kenë wɔɔk. Cɔk ke wuɔ̈r ë kerou, ku ke kɔc ke kerou, cɔk ke kuat, ku cɔk athiɛɛidu cɔk dït yïn Nhialic kɔc piɔ̈u. Ëlä, anɔŋ raan nɔŋ ke jɔ̈ɔ̈r yen ke kɔc kec kedhie, ke cɔk pial guɔ̈p, ku cɔk pial ë guɔ̈p cɔk tɔ kenë kɔcku. Yïn ca lɔ̈ŋ Nhialic, yïn Nhialic yic. Ka cï kɔcku ke lueel kedhie, ke thany ke yiic në këtimdu ke yïn Nhialic, pɛ̈l këtimda ke wɔ ye kɔc. Thany keek në yïn, yïn Yecu Kërtho Bɛ̈nydït, ku cɔk wɔ thiëk ke yïn në yïn. Yïn cuk leec në käŋ kedhie, ka ke köölë kedhie, agut tëny dɛ̈k pinyda bï ŋɛk bï dhuk ɣönde ke lääu, ku ba thiëëcdu bï dït ënɔŋ ë kuan kän. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Dɔ̈ɔ̈r de Nhialic wën raan ëbɛ̈n nyic. Ë ya we ya muk piɔ̈ɔ̈th ku muɔ̈th nhïïm ë nyic Nhialic ku në nhiëërde yic. Ku nyic Wënde Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda ku nhiëërde ya. Ku athiɛɛi de Nhialic nɔŋ riɛl ëbɛ̈n, Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik, abï a tɔ̈ në week, ku abï a tɔ̈ kenë week në luɔt. Amen. Amen.